Tere päevast, austatud Riigikogu, ja tervist kõik, kes te jälgite tänast Riigikogu infotundi sinise ekraani vahendusel. Me alustame selle istungjärgu viimase ehk 17. juuni infotunniga ja head kolleegid, ka viimast korda selle istungjärgu jooksul infotunnis ma palun teil teha kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll, palun. Ja kohale on end registreerinud 11 Riigikogu liiget, puudub 90. Tänases infotunnis osalevad järgmised Vabariigi Valitsuse liikmed: peaminister Kristen Michal, justiits- ja digiminister Liisa-Ly Pakosta ja regionaal- ja põllumajandusminister Hendrik Johannes Terras. Tere päevast, lugupeetud ministrid! Ning meie infotunni reeglid on ikka täpselt samasugused nagu ka varasematel kordadel. Riigikogu liige saab registreeruda ainult ühe küsimuse esitamiseks. Küsimuse esitamiseks on aega 2 minutit, vastamiseks 3 minutit ja selle küsimuse raames saab registreerunud liige võimaluse esitada ühe täpsustava küsimuse. Lisaks saab üks Riigikogu liige võimaluse esitada lisaküsimuse ning kokku meil on 9 registreeritud küsimust. Neist esimene on peaminister Kristen Michalile. Küsib Riigikogu liige Anastassia Kovalenko-Kõlvart ja teemaks on riigiettevõtete juhtide majandushuvide deklaratsioonid. Anastassia Kovalenko-Kõlvart, palun. Ja aitäh, austatud Riigikogu esimees, austatud peaminister. Hiljuti tuli avalikuks, et rahandusminister Jürgen Ligi tegi poliitilise otsuse, et varjata riigile kuuluvate äriühingute juhtide majandushuvide deklaratsioone. Ja see on tõsine murekoht, et üldiselt, et miks neid deklaratsioone esitatakse, miks huvisid kajastatakse, et vaadata, kas on kuskil osalus, kas on mingi seos mingi firmaga, et siis juba ennetavalt erinevad huvide konflikti riskid maandada. Ja aga selle tulemusel, et täna neid deklaratsioone riigiettevõtete juhid ei esita, et me näiteks ei näe, millised majandushuvid on Rail Baltic Estonia juhtidel, RMK, Eleringi, Tallinna Sadama, Tallinna Lennujaama juhtidel ja nii edasi ja nii edasi. Ja seejuures see lähenemine ei ole ühetaoline. Mõned ministrid on sellise kohustuse pannud. Ja korruptsioonivastane erikomisjon on selle probleemiga juba ka varem kokku puutunud, kui oli Nordica kaasuse uurimine, siis erikomisjon soovis kontrollida Nordica juhtide majandushuvisid. Ja siis tekkis olukord, kus me ei saanudki neid kätte, sest meile öeldi, aga nad ei peagi esitama, et me püüame neid huvide konflikti riske teistmoodi maandada. Ja too hetk teie kusjuures juhtisite seda ministeeriumi ja ma usun, et te ka mäletate, et kui sai valmis erikontrollis oli eraldi välja toodud, et riskid ei olnud maandatud ja juhtidel olid tõsised huvide konfliktid. Et siin tekib küsimus, et kuidas oli võimalik, et siis too hetk ei olnud seda kohustust ka huvide deklaratsiooni esitada. Ja soovikski teie hinnangut sellele tekkinud olukorrale, et ka rahandusminister nüüd tegi otsuse varjata äriühingute juhtide majandushuve. Et kas te ei soovi enda poolt anda siis võib-olla soovituse, suunise rahandusministrile, aga teistele ministritele, et see küsimus muuta läbipaistvaks? Aitäh! Ja austatud Riigikogu esimees, hea küsija, head Riigikogu liikmed. Kõigepealt ma alustan sellest, kus me siin, või ma alustan komplimendist. See on, ma arvan, et üle hulga hea. Ongi tegemist teemaga, mis on teie erikomisjoni täitsa selgelt pädevuses. Ma ei ütle seda kuidagi irooniliselt, vaid ma ütlen, ongi päriselt selle komisjoni töö. Väga tihti siin saalis käib debatt selle üle, et kuidas see komisjonisse puutub ja ütleme taaskord komplimendina teile, et Urmas Reinsalu komisjonil on veel vähem puutumust nende teemadega, mida ta käsitleb. Nii et selles mõttes ma arvan, praegu tulete täitsa õigel teel ja ma ei ole irooniline. Ma arvan, et see on tõsine teema ja seda tuleb arutada. Nüüd, kus me asume korruptsiooni tajumise indeksis? Ma toon lihtsalt väikse pildi, et vaatajad, kuulajad ja nagu Lauri Laats alati elegantselt ütleb, inimesed internetis.
saaksid vaadata, mis see pilt on, siis Eesti asukoht korruptsiooni tajumise indeksis, kus seda mõõdetakse, teil kindlasti on ka see olemas, on üsna hea. Me oleme Baltimaadest parimad, me oleme Leedust, Lätist kõvasti ees, me oleme maailma esikümne piirimail. Umbes 22. aastal olime 14. kohal, enne seda 18. nii edasi, oleme järjest kasvanud selle paremuse poole. 23. juba 12., 24., 13. ja 25. 12. Me oleme väga heas seltskonnas, mis on üsna korruptsioonivaba riik. Seda esiteks. Teiseks, see, mille kohta te küsite ja kui mul nüüd on siin õigesti kirjas materjalides, siis see vist on minu justiitsministrina tehtud korruptsioonivastane seadus või vähemalt minu ajal tehtud, mis ütleb seda, et konkurentsiseaduses, ühesõnaga avaliku ettevõtte juhtorgani liige kohustuse, et selle juhtorgani liikme puhul peab kohustuse kehtestama ettevõtjas riigi valitseva mõju korral, seda teostab minister, nagu te ütlesitegi, et Jürgen Ligi vastavate siis ettevõtete puhul. Ja üldjoontes ei ole tegemist varjamisega, et ärme siis looga nagu poliitikut või poliitiliselt sellist nagu muljet, et keegi oleks varjanud, vaid küsimus on, kas kohustus on kehtestatud. Oleme siis ka selles debatis ausad ja hoiame seda nagu välja puhtana nendest hinnangutest. Nüüd minu isiklik arvamus on pigem, et juhatuse liikmetele tasuks selline kohustus kehtestada, sest kui juhatuse liikmed on nii või teisiti riigile kuuluv ettevõtte palgal, siis see ehk ei ole alati ülemäärane kohustus. Nõukogu liikmete puhul võimalikku sellist huvide konflikti vähendab ja väldib juba nii või teisiti see nominatsioonikomitee protsess, mis siis alati kaalub läbi, kui keegi kuhugi nimetatakse, siis selles valdkonnas puutumist omav inimene, kellel on huvid selles valdkonnas, ei saa olla selle ettevõtte nõukogus või ei saa nende otsuste juures olla. Ja seda me oleme püüdnud aastate vältel jälgida, loodetavasti edukalt. Aga nagu te teate, ja ma ei tea, kas ajad on muutunud, aga justiitsministrina mäletan ma prokuratuuri sõnumit mulle, et sõnum oli suhteliselt lihtne, et MHD-de alusel ei ole ühtegi menetlust kunagi algatatud, et see on pigem avalikkuse informeerimise iseloomuga dokument. Aitäh! Aitäh! Ja Anastassia Kovalenko-Kõlvart, teil on täpsustav küsimus, palun. Jaa, aitäh. Sellele probleemile on tegelikult juhtinud tähelepanu ka Riigikontroll ühes oma raportis, et äriühingute juhtide majandushuvide deklareerimine pole ühetaoline ja huvide konfliktid võivad jääda tähelepanuta. Mul on selles osas hea meel, et ütlete, et te soovite liikuda sellise ikkagi läbipaistvuse suunas. Aga siin tekib küsimus, et meil on tegelikult vastupidi aastatega nüüd vähendatud nende isikute ringi, kellel on kohustus oma huve deklareerida. Ja see olukord, et kedagi pole karistatud, aga muudeti seadust, et mille kohaselt deklaratsioonis valeinfo esitamine pole enam karistatav. Ja siin on olnud arutelu ka nende isikuandmete osas, et isikuandmete osas võib ka nii olla, et need ei pea olema nähtavad kõigile, aga näiteks erikomisjon saab lähemalt näha, eks ole, deklaratsioone ja siis võib olla veel mõned järelevalveorganid. Ja siin on veel selline olukord, et me näeme, kuidas viimastel aastatel on meil päris tõsised mured riigiettevõtete juhtimisega, et esineb tõsised probleemid, lisaks sellele, et omaniku ootused pole arusaadavalt tagatud. Meil näiteks Rail Baltic Estonia tegeleb väga suurte projektidega, kus kaasatakse miljoneid ja miljoneid maksumaksja raha, kulutatakse välja suuri hankeid ja tegelikult see on ka see olukord, et miks see huvide deklareerimine on oluline. Ja tekibki ka siin küsimus, arvestades ka seda, et te ütlete, et teie pigem lähtute, et peaks olema läbipaistvus tagatud, et mul on 2023. aasta koalitsioonileping ees. Ja seal on eraldi punkt, kus siis olete teie erakond alla kirjutanud, et muudame sihtasutuste juhtidele kohustuslikuks majanduslike huvide deklaratsiooni esitamise. Ja nüüd mul on siin ees uus 2025. aasta koalitsioonileping ja sealt on see punkt täiesti kadunud, et seda punkti ei ole. Ma küsisin selle kohta ka rahandusministrilt, tema ütles, et ta ei ole isegi neid lepingut lugenud. Kas te saate öelda, et miks nüüd see punkt kadus uuest koalitsioonilepingust, et miks siis te muutsite meelt? Aitäh! Aitäh, hea küsija, siin oli nüüd mitu küsimust, aga õnneks ma 3 minuti jooksul jõuan neile jõudumööda kõigile ringi peale teha. Et sihtasutuste juhtide puhul ma tõesti ei tea, miks ühes koalitsioonileppes oli ja teises ei ole. Ei tea minagi. Aga nüüd tuleme tagasi äriühingute juurde, et korruptsioonivastane seadus ja see debatt, mida me praegu peame, puudutabki ju äriühingute juhte.
Ja mina ka pigem arvan, et äriühingute juhtide puhul tuleks pigem eeldada seda, et nende majanduslikud huvid on kättesaadavad avalikkusele. Nõukogude puhul pigem arvan ma, et kuna sinna nii või teisiti, ma tean, nominatsioonikomiteest on raske saada erinevate valdkondade ettevõtjaid, võib-olla neile täiendava koormuse panemine ei ole proportsionaalne. Ja ma arvan, et see poliitika on ka nagu mõistlik, et seadus selle vabaduse annab. Veel kord see seadus, mis 2012. aastal ma justiitsministrina ise ilmselt tegin. Nüüd, ja eraldi teema oli üldse see, et Rail Baltic Estonia teeb suuri hankeid. No nad peavadki suuri hankeid tegema, ega väikeste hangetega seda raudteed valmis ei ehita. Teede valdkonnas tehakse suuri hankeid ja muudes valdkonnas ka, nii et ma mõistan Keskerakonna poliitilist nagu mängujoonist, et tuleb kuidagi nagu diskrediteerida Rail Balticut, aga Rail Balticut Eestis ei ole mõtet diskrediteerida. Me oleme väga tublid selle ehitamises ja me oleme asjadega hästi hakkama saanud. Aga kui me räägime sellest juhatuse liikmete või juhtorgani liikmete majandusliku huvide avalikkusest, siis korra ma tuleks pigem filosoofilisema või kontseptuaalse küsimuse juurde. Et jah, ma tollal mäletan, aga ma ei ole ammu enam justiitsministeeriumis töötanud, et sellest on 10 aastaid möödas, et tollal vähemalt ei olnud küll seda loogikat, et selle alusel asju algatatakse, menetlusi algatatakse. Selle mõte on ikkagi distsiplineerida ja teha avalikuks mis tahes otsustusrollis olevate inimeste võimalikud majandushuvid. See on see mõte, miks seda nagu tuleks rakendada ja millisena teda tuleks ka käsitleda. Nii et see on ka põhjus, aga jah, pigem juhatuse liikmed kui nõukogu liikmed, et juhatuse liikmetel on vahetu otsustusõigus ja nad tegelikult on ka selle ettevõtte palgal, see on nende igapäevatöö. Nõukogu liikmeid on, ma ise arvan, keerulisem saada. Ma ise mäletan, kuidas me tikutulega omal ajal otsisime, nüüd õnneks nominatsioonikomitee selle otsimisega tegeleb ja see ei ole kuidagi lihtne, nii et umbes sinna selle joone tõmbaks. Aitäh! Aitäh! Ja lisaküsimuse esitab Lauri Laats, palun. Ja aitäh, lugupeetud peaminister. No loomulikult ma alati pöördun meie kolleegide poole ja inimeste poole, kes jälgivad me interneti vahendusel. Ja seda tegin ma ka Jürgen Ligi umbusalduse protsessi ajal, mille peale Jürgen Ligi ütles, need kaamerad siin saalis on saatanast. Ja samas teie ütlete, et inimesed peaksid aru saama ja vaatama ja loomulikult tuleb inimesed selgitada. Kas nüüd ikkagi tuleb selgitada kaamerate ees või te olete ka arvamusel, nii nagu Jürgen Ligi, et need kaamerad siin saalis on saatanast? See oleks nagu esimene küsimus. Ja teine, mis puudutab Rail Balticut, me Keskerakond ei diskrediteeri seda teemat. Me tahame lihtsalt teada tõtt, nii nagu ka Eesti rahvas. Me oleme selgelt maha jäänud, me oleme selgelt ületanud eelarveid ja meie naabrid on samuti vedanud või vedamas meid alt. Ja mida rohkem me seda teemat käsitleme, mida rohkem me saame tõtt kuulda, seda loomulikult läbipaistvam on kogu see protsess. Ma arvan, et see teema, mis Anastasia, hea kolleeg, tõstatas, on oluline ka riigiettevõtete juhtide osas, ka nende tegevus ja tulud ja kulud peavad olema läbipaistvad. Ja me eeldame seda, et valitsus tegeleb nende küsimustega, vaid ei varja seda. Ja lõpetuseks tegelikult on väga üks suur mure kõikidel meie inimestel, eriti need inimesed, kes on sattunud pettuse ohvriks. Me praegu menetleme Riigikogu saalis võlaõigus- ja krediidiasutuste seaduse eelnõud, mis leevendaks seda olukorda, mis parandaks ja seaks kaitset. Ehk siis pangad saaks hakata selle küsimusega tegelema. Esimene lugemine on juba tehtud ja mul on nagu küsimus, et kas teie näete ka, nii nagu ka hea kolleeg Peeter Ernits tegi Riigikogu liikmetele, et menetleks kiiresti selle seaduse ära, võlaõigus- ja krediidiasutuste seaduse, et saaks kiiremini rakendada need meetmed, et inimesi kaitsta. Aitäh! Aitäh, hea küsija! Ma loodan, annate andeks, seekord ma teile komplimenti ei tee. Et minu meelest te teete eelnevale küsijale pigem Anastasia Kovalenko-Kõlvartile ülekohut, sest tema küsis asjast, mille ta ka kirja pani ja teemaga, millega ta tegeleb. Teie jutt oli kõigest muust, aga et seda asja segaseks, et nagu ma ütlesin juba eelnevale küsijale, et minu arvates me oleme ilmselt nagu veidi ühel nõul, et juhid peavadki esitama need deklaratsioonid just sellepärast, et avalikkus saaks kontrollida, mitte üle menetleda. Ja selleks ka tegelikult seadus võimalus annab. Et kõik see muu jutt sinna juurde, kaamerad saatanast või midagi muud.
No kuulge, kellele see esinemine? Kes arvab, et kaamerad on saatanast? Nüüd Rail Balticu mahajäämine. Selle kohta ma ütleks, et vot see nüüd on jälle üks sihuke poliitilise narratiivi nagu lugu. Eestis Rail Baltic liigub kenasti tempos. Ainult ühe korra on seda pikendatud. 2026. aasta eesmärgist sai 2030 ja ma olen seda siin infotunnis öelnud. Teiegi mäletate, Taavi Aasa, tubli reibas Tallinna linnapea, oli majandusminister ja ühel päeval tuli ta majanduskomisjoni ja ütles, vaadake, meie siht on 2026, nüüd on see 2030. Ja siis me küsisime Taavi käest, mis juhtus. Ta rääkis pikenemisest, kõikidest muudest asjadest, hankelepingutest. Nii et kui rääkida selle mahajäämisest ja avalikkusest tõe teada saamisest, nagu te alati kõlavalt ütlete, siis te peate vist valima Taavi Aasa numbri ja arutama läbi, mis juhtus. Sellepärast see venis. Küsige. Ja numbrite puhul, mitte numbrite, naabrite puhul, naabrid on meid alt vedanud. No ma loodan siiski, et nad meid alt ei vea, sest Läti peaminister lubas, et ta võtab isikliku hoole alla ja teeb kõik, et see võimalikult kiiresti valmis saaks. Ja selle projektiga on ka suhteliselt lihtne. Seda ootavad nii Soome, Poola, seda ootab kogu Euroopa, Läti ja Leedu. Ja sellega on nii, et kui sa oma asju õigeks ajaks valmis ei tee, siis tuleb raha tagasi maksta. Aga veel kord, see küsimus, mida Anastassia Kovalenko-Kõlvart püstitas ja mis oli ka teemast, puudutas riigiettevõtete juhtide majandushuvide deklaratsiooni. Et ärge tehke talle ülekohut seda segaseks ajades. Aitäh! Suur tänu, sellega lõpetame tänase esimese küsimuse käsitlemise. Liigume edasi. Ka teine küsimus on peaminister Kristen Michalile. Küsib Riigikogu liige Lauri Läänemets ja teemaks on riigi juhtimine. Lauri Läänemets, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, austatud peaminister, et see küll puudutab väga palju regionaalpoliitikat, aga kuna ta on seotud Euroopa Liidu vahendite ja suurema pildiga, siis ma esitan selle küsimuse teile, mitte siis regionaalministrile. Et me kõik teame, kui halvasti on Eestis olukord sellega, et postkontoreid pannakse kinni, tegelikult haiglatest teenuseid vähendatakse, huvihariduse kärped tegelikult ju puudutavad peamiselt maapiirkondi, kõige rohkem kutseharidust tõmmatakse koomale just maapiirkondadest, mitte nagu suurtest linnadest, ühistransport, rongid, bussid käivad järjest vähem, näiteks Järvamaalt enam Paidest ja isegi Tallinnasse sõita nüüd nagu alates sellest suvest mingi 1 või 2 bussi liigub, mis on ju absurd. Põllumajanduses tegelikult on otsad päris palju lahtised, erihoolekandes, riigi kohustused täitmata hoolekandes samamoodi, ühesõnaga väga palju keerulisi lahtisi kohti. Euroopa Liidu põhimõte tegelikult, teiste Euroopa riikide põhimõte ja loogika on selles, et ei ole mõistlik koguda maksuraha linnaelanikelt kokku ja seda siis maapiirkondadesse saata, vaid palju mõistlikum on riigil selline poliitika, et toetada elu igal pool riigis, kui me räägime Eestist, siis igal pool Eestis, just selle mõttega, et seal oleks töökohti, inimesed saaks seal hakkama ja toetused oleks nii-öelda maksumaksja rahaga vähem nagu vaja sinna saata. Aga nüüd, kui me vaatame, mis puudutab Euroopa Liidu vahendite jagamist, eelkõige ühtekuuluvuspoliitika fond ja teised sellised asjad, siis Eesti on kõige viimane Euroopa riik, kes tegelikult seda raha siis viimasel kohal ühesõnaga raha saatmisest maapiirkondadesse. Ehk siis teised riigid saadavad 2–9 korda rohkem, panevad seda ühtekuuluvuspoliitika raha maapiirkondadesse. Palun andke hinnang sellele poliitikale. Mul on küsimus, et kas teil on soovi seal midagi ka muuta just täna, mitte uuel perioodil? Aitäh. Jah, aitäh, hea küsija. Jah, ma kahtlustan, et need printsiibid, kuidas seda raha jagati, pandi paika selles valitsuses, kus regionaalministri portfell oli, püüan meenutada, mis partei see oli, sotsiaaldemokraadid vist, jah, on midagi sellist. Et need samad jagamise printsiibid pandi sellel ajal paika, nii et eks me siis saame omavahel seda debateerida, kuidas me need printsiibid paika panite. Kui te ütlete, et halvasti oleme pannud, järelikult peaksime siis koos paremini panema ja kui sellel hetkel ei olnud, nüüd ma saan aru, et teie mälumänguklubi ka püüab meenutada, kes sellel hetkel minister oli, aga ütleme vahepeal võin kinnitada, et saate kolleegi käest küsida, et siin on olnud mitmeid sotsiaaldemokraatidest ministreid, kes selle rahajaotusest vastutavad, ehk isegi viimastes valitsustes mitte kõige pikemalt. Nii et mentsik olukord, küsite minu käest, ehkki peaksite pinginaabri käest küsima. Aga sellest hoolimata, ma teen oma parimat sellele vastata. Kõigepealt postkontorite kinnipanemisest.
No postkontorite puhul on nii, et mina olin majandus- taristuminister näiteks aastal 2015-16 ja sellel ajal oli meil päris suur debatt sellel teemal, kuidas käituda olukorras, kus postkontorites ei ole reaalset teenuse pakkumist. Lihtsalt üks näide teie küsimusest ja võib-olla illustreerib seda poliitikat, debatti. Ja me ju mõtlesime pikalt, mida teha, sest reaalsuses oli olukord selline, et nendel ei olnud sellist suurt külastamist, analüüse tehti sellelt korduvalt. Ja meil oli Loomaaias, Tallinna Loomaaias oli üks sihuke valdkonnapäev, võib-olla ma olen sellest ka rääkinud, ma ei teagi, kus minu juurde tulid 2 prouat postiasutuste ametiühingust ja ütlesid, et härra minister, meil on teile ettepanekud. Ma muidugi veid ehmatasin, sest kahtlustasin, et küllap sealt tuleb mingeid muid ettepanekuid palgatõusuks ja kõigeks muuks, mida mul anda ei ole. Aga nad ütlesid, teate, härra minister, et üldiselt võiks teha nii, et postkontorid ei suuda kauplustega WC-paberi müügis konkureerida ja iga ruutmeeter küsib inimesele palka ja lahti olemist ja ei ole mõtet hoida neid postkontoreid lahti, millest tegelikult inimesed ei käi, millel ei ole kasutust. Sest sul ei ole mõtet hoida postkontorit iseenesena lahti, kui sealt tegelikult posti ei saadeta, sellel seda funktsiooni ei ole. Kauplus tegelikult kirjakande ja kõik muud asjad saab juba tänapäeval ära teha. Väga mõistlik jutt. Miks me peaksime võtma seda sama raha, mida me tulevikus hakkame maksma perioodika kojukandeks ja ajalehtede kojukandeks, võtame ruutmeetrite ülalhoidmiseks. Ma arvan, seda ei paku isegi sotsid välja, et meil ei ole mõtet selle peale raha raisata. Nii et kui te toote postkontoreid näiteks, siis räägime postkontoritest. Kõik need muud samad teemad, ühistranspordist, rongidest, bussidest, sellele on lisaraha läinud. Hendrik Terrase ajal on sinna 10 ja 10 miljonid lisaraha läinud, mis varem oli, küsiti eelarvest täiendavalt juurde, alati on nüüd põhieelarves olemas. Nii et selles mõttes, kui te tahate adresseerida mingit konkreetset kitsaskohta, siis võib-olla olge konkreetsem, ma saan selle järgi vaadata ja saan ka vastata, aga nii üldiselt jah, on keeruline vastata. Aitäh. Aitäh. Lauri Läänemets, teil on täpsustav küsimus, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, austatud peaminister. Ega te muidugi enda prioriteetide tegevuste kohta rääkida ei tahtnud, aga alustame postkontoritest. Järvamaa ja Türi näide näiteks ma võin teile tuua, et mis on ju absurd ja mis ei lähe teie jutuga üldse kokku, on see, et ma mäletan, et postkontori kinnipanemise argument oli see, et ei leitud töötajat. Loomulikult, kui sa palka ei maksa, siis töötajat ei leia, see ei tähenda, et teenuse vajadust ei ole. Ja teie õigustamine, selle kõige õigustamine on veits kohatu, kohalike inimeste arvates vähemalt küll. Nüüd rääkides Euroopa Liidu vahenditest, et tõesti sotsiaaldemokraadid kui valitsuses olid ja ma nüüd eelviimases valitsuses koos Reformierakonnaga, siis me selle pingutuse tegime ja ma võin teile kinnitada, te ise selles valitsuses olite ka ühes neist, et ega Reformierakond väga vastu ei tulnud sellele, et kokku leppida, et ettevõtlusele suunatud rahad, rohepöördele suunatud rahad, millest me räägime miljarditest eurodest, et vähemalt miinimum 40% nendest läheks maapiirkondadesse, sest kui me vaatame näiteks ettevõtluse raha, siis 10% ainult jõudis maapiirkondadesse eelmisel perioodil, mida ka Reformierakond suuresti juhtis. Ja me tõesti neid varasemaid läbirääkimisi, mis olid tehtud valitsuses, püüdsime nii palju, kui sai ümber sättida, see vastab ka tõele, et me seda tegime. Aga mu küsimus on nüüd teile, et ma eeldan, et valitsusele on selline oluline info teatav, et Eesti on viimasel kohal, mis puudutab ühtekuuluvuspoliitika fondi ja teisi rahaseid Euroopa Liidu vahendeid nende siis maapiirkondade suunamisel, ehk siis sisuliselt me võimendame linnades seda heaolu, mis on ja teeme seda regionaalset lõhet maapiirkondadega suuremaks. Ma palun teie seisukohta, mitte ärge rääkige minevikust, pigem nagu tulevikust või tänasest hetkest, et kas teil olete seda valitsuses arutanud ja kas teil on seal mingisugune plaan ja milline see on? Aitäh. Jah, aitäh, hea küsija. Vahel tuleb ka ajalugu meelde tuletada, midagi teha ei ole. Aga ma seda kohe ei tee. Et kõigepealt see, mis puudutab, te ütlete, et te olete teinud pingutuse ja mul on hea meel, et te olete teinud pingutuse, meie teeme ka, et seesama printsiip, et väljapool Tallinnat ja Tartut seda kuldset ringi 40% läheks erinevatest välisvahenditest, see printsiip on endiselt olemas ja selle printsiibi järgi tulebki toimetada. Ja kui te väidate, et te tegelesite meie veenmisega, nüüd on 2 varianti. Kas te tegite seda edukalt ja me oleme nõus ja me oleme ühel nõul, või siis tegite edutult ja me endiselt arvame seda sama, mida teiegi arvate, et üldiselt tulekski uusi töökohti ja tööstusi luua üle Eesti. See on meie hoiak samamoodi. Nii et ma ei tea, millist lahtist ust te siin praegu murrate. Aga ma kindlasti tutvun selle
analüüsi või arvutuskäiguga, kuidas see kokku on pandud, millised andmed on aluseks ja mida täpselt on võrreldud, sest tihtipeale sõltub ka arvutuse tegijast veidi. Nüüd postkontoritest, no tuleme ikka tagasi, et ega siis vaadake, kui postkontor on nüüd selle nii-öelda sotsiaaldemokraatliku maailmavaate mõõt, et kas see peab olema seal või mitte, siis täpselt see, mida ma kirjeldasin oma kogemusest majandus- ja taristuministrina kohtumisest prouadega, kes olid ametiühingust ja kes kindlasti ei esindanud kõigi arvamust, nad ei pretendeerinud sellele kuidagi, siis see kirjeldus ikkagi oli kaunis aus, et kui sul on postkontor, mis hoiab ruutmeetreid, kus sa pead nende ruutmeetrite eest kogu aeg maksma ja täpselt nagu küsija ka ilusti ütles, kas sa pead inimestele palka maksma. Inimene on seal, aga teenust keegi ei kasuta. Ja selleks, et seda rahastada veidigi, et oleks midagigi teha, pead sa müüma kaupluses, kioskis olevaid, saadaolevaid kaupu, tualettpaberist, ma ei tea milleni, eks. Me saame ju aru, et see tegelikult ei ole väga arukas viis, kuidas riigi raha kulutada, sest me kulutame seda raha ükskahest, kas me võtame selle raha arvelt, mille me saaks dividendina ära võtta ja panna näiteks, ma ei tea, sotsiaalvaldkonda või haridusvaldkonda või kaitsesse, või siis me maksame peale universaalsele postiteenusele, mida me hakkame tulevikus tegema. Ja kogu see debatt on üsna iseäralik selles valguses, et umbes mõne tunni pärast te teete suure üleskutse, nagu meiegi, piirata riigi kulutusi, hoida neid kokku, nii et kui me hoiame kokku, siis ikkagi teeme seda arukal viisil. Ja tänapäeval näiteks vallad juba teevad seda, et kulutavad välja konkursse, kutsuvad inimesi üles pakkuma erinevaid kohti, kuhu näiteks võiks tulla postiautomaadid või pakiautomaadid. Inimesed kasutavad neid, et elu läheb edasi. Nii et nagu siin samas Riigikogu saali taga on alati küsitakse külastajate käest, et kas te teate, mis kapid need seal on. Need on need kohad, kus käidi kaugekõnesid võtmas, et tänapäeval enam selleks sinna kappi ei ole vaja minna. Et perioodika ja kojukandega on ka nii, et ajalehe omanikud või vähemalt maakonnalehtede juhid on mulle öelnud, et nad arvavad 10 aastat see nii toimib ja pärast seda on juba uued maa- ja merepildid. Aitäh! Aitäh ja lisaküsimuse esitab Madis Kallas, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud peaminister. Et te valisite küll eelkõneleja küsimusele vastamiseks just selle Omniva näite, aga nii nagu ikka siin elus mingid otsused või mingid tegevused saavad lihtsalt märgiliseks, aga mina ei jääks kinni kindlasti sellesse Omniva või Eesti Posti nii-öelda analüüsi. Me teame, et viimase 25 aastaga on kolinud Harjumaale suurusjärgus 140 000 inimest ülejäänud Eestist. Need on numbrid, mis on kõnekad ja mis on tekitanud päris palju väljakutseid ühtepidi ennekõike maapiirkondadele, aga väga palju ka Harjumaale, kus siis on tekkinud lähtuvalt sellest omad väljakutsed. Ja see on nii igas valdkonnas. Ja kui me vaatame neid otsuseid, mida riigi juhtimise tasandil on tehtud, siis viimane ilmekas näide, mis kohe-kohe on jõustumas, on seotud näiteks raamatukogude reformiga, kus jälle riik soovib teatud reforme ellu viia, soovib teatud vahendeid kokku hoida, koondatakse sisuliselt maapiirkondadest 58 kõrgharidusega palgaliste kultuuritöötaja kohta, mis jälle annab selle löögi ennekõike maapiirkondadele. Ja neid näiteid on tegelikult väga palju, aga nendest ei tohi kindlasti üksikuna kinni jääda. Ma toon ka veel ühe näite, mis puudutab regionaalpoliitikat ja siit tuleb ka küsimus, mis on ennekõike seotud riigi juhtimise koha pealt transpordi korraldamisel. Et Kuressaare lennujaama parkimisala läheb tasuliseks. Väga väike otsus tundub, väga väheseid mõnes mõttes mõjutav otsus tundub see võib-olla esimesel pilgul, aga suures pildis on tegelikult jälle sõnum äärealadele, sõnum kaugematele piirkondadele, et nii ei tohiks teha. Ja ma küsin, et milline on siis tänase valitsuse veel nii-öelda otsused bussi, rongi, laeva, lennuühenduste kohta just maapiirkondadest lähtuvad, et kas seal on plaanis midagi suurt teha või mitte? Aitäh! Jah, aitäh hea küsija. Ma alustan kohe sealt küsimuse otsast. Kas ikka jah, et me oleme ju tõstnud nüüd Hendrik Terrase regionaalministriks olles täiendavaid rahasid ühistranspordireformi, ühistranspordi valdkonda ja seal on ühistranspordireform ka käimas. Et ega see valdkond teile ju võras ei ole, te teate hästi, et see on suur, väga pikalt kestev reform ja selle mõte on ju iseenesest see, et kui meil tulevad uued rongid,
rongide liikluskiirus näiteks suureneb, et bussid käiksid nendega samamoodi koos, et kõik saaksid oma plaane teha ja nii edasi. Nii et väga palju selliseid asju tehakse, nii et kui kas-küsimus on, siis vastus on jah, et loomulikult ühistranspordi valdkonnas tuleb toimetada ja sinna panustada nii raha, kui ütleme teha ka teatud liin ümber, et inimestel oleks mugavam liikuda. Ühistransport võtab seda koormust autostumiselt maha ja kõike muud, nii et see on mõistlik. See on üks. Nüüd see raamatukogude asi mulle jäi kõrva, et me seda mainite. Et see eelnõu lugemine, ma vaatan, oli Riigikogus juba 5. mail. Et see tegelikult on siin palju olnud ilmselt, et seda debatti on saanud pidada nii saalis kui ka Riigikogu saalis kui komisjonides. Ja muidugi ei vasta tõele, et see töökohad koonduvad Tallinna, et piirkondlikud ülesanded esindajad üle Eesti säilivad. Ja kõige olulisem võib-olla kokkuvõte oli see, et kui riik toetas 15 omavalitsust, kus asusid maakonna raamatukogud, siis muudatuste tulemusena pakutakse olemasolevate vahenditega tuge kõigile 78 omavalitsusele. Nii et veel kord, et omavalitsuste olukord selles muutub paremaks, mitte halvemaks. Ja linnade valdade liit näiteks on kultuuriministrid kirjalikult teavitanud, et nad nõustuvad sellega, et nad on sellega päri selle lahendusega, et see on nende jaoks vastuvõetav. Ja omavalitsusele tähendab see seda, et omavalitsused saavad paindlikumalt seda raamatukogu võrku korraldada, erinevaid asju arvesse võttes, jääb alles ka tugi erinevate võrgustike kaudu ja minu mäletamist mööda, kui seda debatti peeti, siis ka infosüsteemid ja erinevad lahendused saavad palju paindlikumaks ja paremaks lugeja huvides ja kasutajate huvides. Nii et selles mõttes jah, seda debatti saab parlamendis pidada, kui soovi on, aga see kindlasti ei halvenda raamatukogu kasutajate ja huviliste ega omavalitsuste olukorda. Ja Kuressaare lennujaama parkimisala tasuliseks ei ole arutanud, tunnistan ausalt. Ja nüüd, kus ma seda tean, ma ei oska ka selle peale tegelikult midagi öelda, et ilmselt see on Kuressaare lennujaama enda otsus, sest me doteerime lennundust, nagu küsija hästi teab, päris korralikult neid piirkondlikku lennujaama, et nende ülalpidamine, erinevate investeeringute tegemine on päris suur. Aga seda otsust, et kas see lennujaama parkimisala on tasuline või mitte, saab ilmselt enda käest küsida, et ei ole kuidagi valitsustasandi otsus. Aitäh! Aitäh! Sellega lõpetame tänase teise küsimuse käsitlemise. Ja tänane kolmas küsimus on regionaal- ja põllumajandusminister Hendrik Johannes Terrasele. Küsib Riigikogu liige Martin Helme ja teemaks on halal Eesti. Martin Helme, palun. Aitäh! Meedia kirjutab, et teie alluvuses olev Põllumajandus- ja Toiduamet ehk PTA, nagu meil seda nimetatakse, väljastab Eestis halal tapmislubasid. Ühesõnaga Eesti islami kogukond ja Eesti islami šuura nõukogu taotlevad lammaste, eelkõige lammaste tapmist islami traditsiooni kohaselt, et seda siin süüa ja tarvitada oma mingitel tähtpäevadel. Nüüd siin põimuvad mitu asja. Esiteks on see minu teada, võite mind parandada, aga minu teada esimene kord, kui Eestis ametlikult hakatakse islamistidel lubama halal-liha saamiseks loomade sellist rituaalset tapmist. Teiseks, kui meil nüüd siin Tartu vangide teemalised arupärimised ja esimesed lugemised, teised lugemised, kolmandad lugemised on, siis meile on kinnitatud siit samast Riigikogu puldist, et Rootsist toodavad moslemid saavad samasugust toitu nagu Eesti teised vangid. Nüüd tuleb välja, et tegelikult Eesti riik valmistub halal-liha ikkagi niimoodi süsteemselt ja teaduslikult ja tööstuslikult ja bürokraatselt ilusti neile võimaldama. Te võite ju mind pidada siin hõbepaberimütsikesega vilavat silmadega vandenõuteoreetikuks, aga mina arvan, et selle halal-liha lubamise taga on siiski Rootsi vangide leping. Ma küsin paari asja, et võite siin laiendada või täiendada, kui tahate. Esiteks, miks Eesti tegeleb halal tapmisega? Teiseks, kas Eesti loomakaitsjad, kes muidu ei lase meil kanugi puuris pidada, on sel teemal ka midagi teiega ühendust võtnud? Kolmandaks, kas see on seotud Tartu vangla lepinguga? Aitäh! Aitäh selle küsimuse eest, härra Helme. Praegusel hetkel on seaduses olemas väga konkreetne kitsendus, kuidas halal tapmist võib läbi viia. See on loomakaitseseaduses ja see on olnud seal juba päris pikka aega.
et see tuleneb sellest, et usuvabadus on Eesti põhiseaduslik õigus ja see ei tähenda seda, et me valimatult seda lubame. Me peame ikkagi eelkõige silmas sellise meetodi puhul ka looma heaolu, toiduohutust ja järelevalvet. Need on 3 peamist märksõna. Et selleks, et halal-liha tapamajas teha, peab see toimuda konkreetselt tapamajas. Selle eeldus on see, et Eestis registreeritud usuline ühing teeb Põllumajandus-Toiduametile taotluse, kus ta siis toob ära koha, aja, loomade hulga ja kuidas seda liha kasutatakse. PTA-l on õigus keelduda sellest loast. Siis, kui see läbi viiakse konkreetselt tapamajas, sinna peab PTA-ametnik kohale tulema ja peab olema tagatud ka loomade tuimestamine, et loomad ei kannataks seda protseduuri läbi viies. Ja see erand on meil seadus olnud päris pikka aega. See ei ole kuidagi tehtud selleks Rootsi vangide kohaldamiseks, see on alati seal olnud. Ja nagu ma ütlesin, siis see peab taotleja olema usuline ühing. Kui te nüüd leiate, et sellist erandit ei peaks seadustes olema, siis on see Riigikogu õigus teha vastavad muudatusettepanekud, et seda kitsendust mitte lubada. Praegusel hetkel ta seal on. Hetkel minu teada on 1 korra seda luba taotletud, kuid seda ei ole kasutatud. Eks üks tapamaja on saanud selle loa, aga lõpuks seda halal tapmist ei toimunud. Küll meil on Viru-Nigula juhtum oli, kus siis ebaseaduslikult halal meetodil loomi siis tapeti. PTA sai selle kohta vihje, läks kohale, see tegevus lõpetati ja siis liha, mis sealt tuli, see läks hävitamisele. Ehk siis ametkond reageeris sellele kiiresti ja otsustavalt, sest see on ebaseaduslik. Ja praegune raam on selline ja selle üle saab Riigikogu arutada, et kas see peaks jätkuvalt selline olema või mitte. Aga Rootsi vangide toitlustuskava kohta võib-olla minister Pakosta oskab täpsemalt öelda, aga minu poole ei ole keegi pöördunud kuidagi õigusruumi muutmiseks selleks, et seda võimaldada. Aitäh! Suur tänu. Martin Helme, teil on täpsustav küsimus, palun. Ja, mul ei ole mõtet minister Pakostalt küsida, tal on äärmiselt pingeline suhe tõega. Aga jah, usuvabadus on meil kirjas, meil on ettevõtlusvabadus ka kirjas, et meil on ju probleem selles, et Eestimaa inimene ei või oma kodus, eks ole, siga tappa nii-öelda traditsioonilisel meetodil või isegi siga pidada traditsioonilisel meetodil, et siin meil riik kohe on väga rangelt, Eesti riigiga ei jamata, nagu me teame, eks. Ei või pidada endal neid igasuguseid emusid ega jaanalindusid, kohe lennatakse peale ja tapetakse need ära. Et mind nagu väga häirib see selline topeltstandard, mis meil on, et kui meil tulevad riiki moslemid, siis nendele me kuidagi oleme väga vastutulelikud ja mõistvad. Aga võt Eesti inimesed, kes on sadu või tuhandeid aastaid sigu pidanud, enam ei tohi neid kuidagi pidada ega ka tappa. Et see on mulle tegelikult vastuvõetamatu. Et teine probleem on see, et jah, ma olen nõus, et seaduses seda erandit Riigikogu parandab. Et ma ei pea seda erandit seal mõistlikuks ega vajalikuks. Aga tegelikult me ju näeme, kuidas Euroopas islam tungib peale. Ja Eestiski veel mõni aasta tagasi islami usuliste hulk oli paar tuhat, nüüd ma loen, et on kuskil 6000 juba ja ennustatakse, et neid on varsti siin üle 10 000. Me tegelikult poliitilise otsusena nii valitsuse kui Riigikogu poolt võiks ikka välja saata signaali, et meil siin on niimoodi. Et meil süüakse siga ja meil loomi tapetakse teistmoodi, sest Euroopas peaaegu kõikides riikides, kaasa arvatud Eestis, on kohustuslik loomade tapmine ennem seda, kui neid tapetakse, et uimastada. Ehk siis sellisel juhul nad ei kannata valu ja neil ei teki seda paanikat ja hirmu, mis on selle nii-öelda halal tapmisega käib kaasas. Et minu meelest oleks meil küll vaja sellist poliitilist otsust, et me ei anna neid lubasid välja. Et nii ei tehta Eestis, Eesti on teistsugune riik. Kas te olete minuga nõus? Aitäh selle küsimuse eest. Eestis kindlasti võib sigu pidada. Peamiselt on takistuseks on peaasjalikult bioohutuskavad, et kuna sigade puhul eriti haigused praegusel ajal mõjutavad neid väga palju, sama on ka linnugripiga, ehk siis kõik need piiravad faktorid, mis sealt tulevad, on seoses loomade haigustega, linnugripi puhul ka haigusega, mis võib inimestele edasi kanduda. Ja sellega tuleb tegutseda konkreetselt seda piirata. Ja ma eeldan, et kõik loomapidajad tegelikult saavad sellest aru, et neil ei ole ka hea meel, kui loomad haiguste käes piinlevad. Nüüd see
erandi puhul me ei saa öelda, et seda laialdaselt kasutatakse, nagu ma ütlesin, see pole senimaani kordagi kasutust leidnud. Kaubanduslikul eesmärgil halal tapmist teha ei tohi, seda tohib teha ainult siis Eestis registreeritud usuasutuse poolt ja peab täpselt näitama, milleks see tehtud on. Ja seda ei ole senimaani tehtud. Et ma ei näe, kui selle järgi vajadus tekib, võib-olla siis võib seda adresseerida, aga praegusel hetkel mulle tundub, et see on mõnes mõttes ennatlik. Ja eks seal on küsimus ongi, kuidas me seda usuvabadust tagame, mis ulatuses, kas see kuidagi ohustab Eesti riigi julgeolekut. Ja need on kõik aspektid, mida peaks kaaluma selliste muudatuste tegemisel. Et kui see vajadus tekib ja Riigikogu leiab, et see nii peab olema, et siis ma arvan, et Riigikogu teeb õige otsuse. Aitäh. Aitäh ja lisaküsimus esitab Mart Helme, palun. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud minister. Ma natuke laiendan seda teemat ja laiendan selle praegu väga aktuaalsele toidujulgeoleku valdkonnale. Nimelt, kui meil nüüd on tehtud selline erand ja see on lausa seadusesse kirjutatud, et moslemid võivad teatud rituaalide kordasaatmise puhul taotleda eriluba ja loomi siis sel moel veristada, siis tegelikult me oleme viinud Eesti toidu tootmise kõikvõimalike tervishoiuliste ja muude piirangutega sellisesse olukorda, kus me kriisiolukorras ei suuda Eesti Vabariigi elanikkonda toiduga varustada. Toidujulgeolek on meil väga puudulik ja seda just seetõttu, et kodumajapidamistes on loomakasvatuse, aga ka taimekasvatuse saaduste käitlemine väga rangete ja tihtipeale üsnagi mõistusevastaste piirangutega sisuliselt surmatud. Et selles olukorras, kus meil võib tekkida kriisiolukord ja Eesti on teatud mõttes tupikriik, ühel pool on meil Venemaa ja teisel pool on meil meri, mis on võimalik blokeerida, võib tekkida selline olukord, kus meile ei tule kaubavoogusid, saabumine on takistatud ja me peame hakkama saama sellega, mida me koha peal toodame. Aga koha peal tootmine ei ole ka nipsust lasta, et täna on meil kriisiolukord ja homme on meil juba laudad täis loomi ja kasvuhooned täis kõikvõimalikke taimi ja põllud niisamuti. Et selleks peaks praegu ikkagi valitsuses ja eelkõige teie poolt juhitavas ministeeriumis tulema initsiatiivid, et meil kõrvaldada neid ebavajalikke piiranguid toidu käitlemisele, toidu töötlemisele, toidu säilitamisele, mis on Euroopa Komisjoni poolsete direktiividega tihtipeale, mida meil omakorda on veel rangemalt käsitletud siin, paika pandud. Et mis on teie seisukoht? Kas te võtate sellised initsiatiivid või vaatate lihtsalt pealt, las asi läheb ise voolu? Aitäh. Aitäh selle küsimuse eest, härra Helme. Kõigepealt ma ei saa kindlasti nõustuda sellega, et meil toidujulgeolek ei oleks tagatud. See on tagatud, kindlasti on seal võimalik veel edasi areneda ja seal on väga oluline koht tööstustel. Ehk siis me tuleme ka nüüd suve lõpuks, esitame valitsusele toidujulgeoleku strateegia, kus me täpselt neid küsimusi adresseerime. Selle jaoks on äärmiselt oluline, et meil oleks võimekas tööstus. Me näeme seda Soome mudeli pealt, meil on algtootmine väga tugev, aga tööstus teeb selle algtoodangu toiduks ja tööstussektorit on meil kindlasti vaja järgi aidata. Seal tuleb mängu Euroopa Liidu järgmine programmperiood, kus siis, nagu ma olen ka varasemalt maininud, on vaja 546 miljonit investeeringut suunata toidusektorisse, selleks, et seda tagada. Aga kui me räägime piirangutest, siis siin on piirangud on peamiselt kahte laadi. Ühed on siis, nagu te mainisite, Euroopa Liidu direktiivid, mida ma kindlasti ei saa kinnitada, et kõike oleks minimaalselt üle võetud, aga me oleme teinud seal päris põhjalikult revisjoni ja ma ei saa öelda, et seal oleks väga palju ületatud seda piiri. Toidukäitlejad ise ka saavad aru sellest, teine pool on toiduohutus. Et toiduohutus me kindlasti järeleandmisi teha ei taha, see seab tegelikult väga hästi eksportivad sektorit, see on sektor, kus ekspordi osakaal on ka tõusnud viimase aastaga ja viimastel aastal tervikuna. See on tänaseks 15% meie ekspordist, et me kindlasti ei taha seda riski alla seada, et kui meil toiduohutusjuhtumid tekivad. Ja need on tegelikult kaks teemat, millest toidusektor ise saab väga hästi aru. Et need peavad olema tagatud. Kindlasti järelevalvete puhul saab teha asju paremaks, seda ka järk-järgult kogu aeg tehakse koostööd sektoriga, et ühildada siis ametnike käike ja muid selliseid teemasid, et oleks mugavam
ikkagi see ohutus tagada, vastata kõikidele tingimustele selleks, et saada ka Euroopa Liidust toetust, et need tingimused ei tule lihtsalt kohustustena, vaid sealt tuleb vastu ka võimalus, rahaline võimalus siis neid kohustusi ka täita, mis tegelikult aitavad ka sektorit edasi. Ehk siis minu hinnangul siin, kui on mingid konkreetseid näiteid, seda me oleme bürokraatia vähendamise siis töörühma raames ka küsinud sektorilt, et on mingid konkreetseid näiteid, mida saaks muuta, et seda asja oluliselt parandada niimoodi, et tegelikult toiduohutus ei satu nagu löögi alla, siis me oleme absoluutselt valmis neid kaaluma. Selliseid ettepanekuid väga laialdaselt ei laekunud ja minuni ei ole jõudnud ka väga regulaarselt sektoriga dialoogi pidades ja neid külastades ühtegi ettepanekut, mis oleks sellise sisuga, et siin on midagi kategooriliselt valesti. Aitäh! Aitäh! Sellega lõpetame tänase 3. küsimuse käsitlemise. Liigume edasi. Tänane 4. küsimus on justiits- ja digiminister Liisa-Ly Pakostale. Küsib Riigikogu liige Tõnis Lukas ja teemaks on vanglarent. Tõnis Lukas, palun. Aitäh, austatud juhataja, lugupeetud minister. Nädal aega tagasi kiitis valitsuskoalitsioon siin saalis heaks teie initsiatiivil vanglarendi lepingu Eesti ja Rootsi vahel, millega tuuakse või võib tuua kuni 600 Rootsi riigi vangi Tartu vanglasse. Sellega võtsite endale suure vastutuse tartlaste ja kogu Lõuna-Eesti inimeste turvalisuse eest. Ärge hakake kõnelema, et need vangid ei hakka tänavatel jalutama. Loomulikult ei hakka ja keegi ei ole ka seda arvanud. Meie vangivalvurid ja kogu süsteem teeb head tööd. Aga ma tahan küsida turvalisuse kohta Politsei- ja Päästeameti vaatevinklist. Nii Politsei- ja Piirivalveameti peadirektor kui Päästeameti peadirektor tegid avalduse, millega nad nägid muret seoses täiendavalt värvatavate vanglaametnike nii arvu kui palkadega, kui kõneleti, et 2400 on miinimumpalk tavavanglaametnikul, lühikese lisakoolitusega 3000, siis politseinike, eriti patrullpolitseinike palgaga võrreldes on see väga suur summa ja seniselt 250 värvatavalt, mida prognoositi, siis Tartu vangla vajadus uutes tingimustes on kuni 300, nagu me saime eelmisel nädalal teada, uut ametnikku. Lõuna prefektuuris on patrullpolitseinikke kordades vähem, kui vanglasse ametnikke värvatakse, tööspetsiifika ja ka vahetuste korraldus on suhteliselt sarnased. Nii et ma küsin, mida teha sellises olukorras, et politsei oleks tegevusvõimeline ja ei kaotaks häid töötajaid lähiajal, sest ega neid juurde eriti ei ole. Politseil on praegugi täitmata ametikohti. Kas politseinike palka ja päästeametnike palka on plaanis lähiajal oluliselt tõsta? Aitäh selle väga hea küsimuse eest ja ma kõigepealt kinnitan üle, et ei Rootsi ega Eesti vanglates ei pakuta ega hakata pakkuma halal-liha ja seda ei võimaldaks ka meil kehtiv seadus, kuna kaubanduslikul eesmärgil sellised tapmised on Eestis keelatud ja seega oleks ka see õiguslikult võimatu. Aga nüüd tulles selle juurde, et meil oleks võimalik Lõuna-Eestisse juurde luua 300 siseturvalisusega tegelevat ametikohta Rootsi maksumaksjate raha eest ja täiendavalt inimesi siis välja koolitada siseturvalisuse valdkonda, samuti Rootsi maksumaksjate raha eest. Ja mul on väga hea meel, et see küsimus siin täna on, et kui head inimesed meid praegu vaatavad, siis tõepoolest värbamine on avatud ja soovitan kõigil, kes soovivad teha karjääripööret või kes on noored ja otsivad alles tööd või võimalusi, siis praegu selline erakordne võimalus Lõuna-Eestis tõesti on avatud väga normaalsete palkadega. Eesti valitsus tõstis eelmisel aastal palkasid prioriteetsetes valdkondades. Nendeks on siis kultuuritöötajate palgad, haridustöötajate palgad, päästjate palgad, politsei- ja piirivalveametite palgad ja erihoolekande töötajate palgad ja ühtlustati vanglateenistuse palk politsei ja pääste tasemele. Ehk siis siiamaani on olnud vanglateenistuse palk oluliselt madalam kui politseis, aga see ühtlustati samale tasemele. Nüüd, mis tegelikult juhtus, oli siis see, et
vanglateenistus rakendas seda tõstetud palka ühtlaselt üle Eesti ehk et Ida-Virumaal ja Tartus saadakse ühesugust palka, aga Politsei- ja Piirivalveamet diferentseeris neid palkasid ehk et Tartu palgad on madalamad PPA-s, kui on siis mitmes muus Eesti piirkonnas. Aga põhimõtteliselt palgafond on ühesugune. Ja mida me näeme praegu juba tulenevalt sellest, ma olen väga tänulik politseile, et nad sellise tasuta reklaamikampaania meile tegid värbamisele, kohe pärast nende teadete ilmnemist oluliselt kasvas inimeste huvi selle värbamislehe vastu ja ma loodan, et ka tänane arutelu siin toob täiendavat huvi kaasa, et tõepoolest praegu selline võimalus on avatud. Ei ajalooliselt ega ka praegu ei liigu inimesed mitte politseist vanglasse, vaid vastupidi, nii et me pakume täiendavat võimalust siis inimeste näol, kes saavad edaspidi jätkata päästes ja politseis. Ja Tõnis Lukas, teil on täpsustav küsimus, palun. Aitäh vastuse eest. Ma loodan, et Justiits- ja Digiministeeriumi ja Siseministeeriumi vaheline koostöö on ikkagi hea ja tihe ja ei veeretata ühtesid kohustused teise varna, sellepärast et loomulikult võib ministeerium teatud piirini teha ka regionaalseid kohendusi oma palgasüsteemis, aga praegu see vahe, mis on Lõuna prefektuuris võimaliku palga maksmisel, ja juhin tähelepanu, et ka on tühja ametikohti, vanglateenistujate planeeritavate palkadega Tartu vanglas. See, kuidas te seda ühitate või lahendate erinevate vanglate vahel, on teie süsteemi asi. Aga erinevus vanglasüsteemist on praegu väga suur. Nendest numbritest vähemalt niimoodi tundub ja politseijuhid ja ka Päästeameti juht on mures, et see voolavus on ühesuunaline sellisel juhul. Mis puudutab otsuse läbimõeldust, siis tegelikult jäävad ju sinna Tartu vangla kompleksi arestimaja ja eeluurimisvangla ja tegelikult on see praegu Lõuna-Eestist pärit vangidele võib-olla sobivam koht kui nüüd, kui nad on viidud juba ja viiakse edasi Tallinnasse, Ida-Virumaale ja puutuvad sealsete vangidega kokku. Ja ma mõtlen edasise kriminaalse elu jaoks. See, et teatud funktsioonid säilivad, on ju selge ja tegelikult ülejäänud politseiameti Tartu peakorter on plaanis praegu, planeering juba käib, viia teise kohta, see vajab suurt investeeringu. Miks ei oleks see võinud minna Tartu politseimaja vanglakompleksi territooriumile osaliselt näiteks? Kas need üleviimised ja paigutamised on tegelikult läbi mõeldud? Aitäh, proua minister, palun. Ma loodan, et mulle tundus see küsimuse esitus praegu valesti, et ei pidanud ometi silmas, et politseinikud hakkaksid tühjades vangikongides tööle. Et see küll jah, ei oleks nüüd töökeskkond, mida ma kellegile soovitaksin. Ja ma kindlasti ka kordan selle üle, mida on siin saalis mitu korda korratud, et Eesti vanglateenistuse väga suur edulugu on ikkagi selles, et meil on kõik 3 vanglat Eestis moodsad, kaasaegsed ja ehitatud sellise arhitektuurse lahendusega, kus vangide omavaheline kokkupuude on minimaalne. Et kui te nüüd viitate sellele, et vangide liigutamine või kinnipeetavate liigutamine vanglate vahel Eesti siseselt kuidagi tõstaks kriminogeensust, kuna erinevad kinnipeetavad hakkavad omavahel kokku puutuma, siis kogu selle eduloo taga ei ole mitte ainult meie vanglateenistuse väga hea tase, vaid ka ikkagi see arhitektuurne lahendus, mis just nimelt näeb ette seda, et kinnipeetavad ei puutu massiliselt üksteisega kokku, et see on nüüd äärmiselt oluline siiski. Üle rõhutada tasub võib-olla ka see, mida inimesed hästi ei tea, et tegelikult Eestis on vanglateenistuse koosseisus ka eriüksused, mis politseid kogu aeg abistavad.
iga-aastaselt ja sellist täisvarustuses, täisrelvastuses, väga heade snaiprioskustega eriüksused vanglates on väga tõhus abi kogu Eesti siseturvalisusele ja selle väljaõppega inimesed on äärmiselt väärtuslikud nii Kaitseväele kui ka politseile järgnevatel aastatel. Me koolitame nad välja Rootsi maksumaksja raha eest ja kui me vaatame, praegu on Eestis noorte meeste töötus 22,5%. Me oleme täiesti tipus, see on ka kasvanud kahjuks võrreldes siis varasemaga, 2025 on ta taas jälle kõrgem kui 2024 ja kahjuks me näeme, et ka isegi tänavu esimeses kvartalis on noorte meeste töötus veelgi kasvanud. Ehk et me otsime ikkagi kõige rohkem neid inimesi, neid noori mehi, kes on täna Eestis ilma tööta üleüldse ja keda me koolitame välja, kellele me pakume head füüsilist ettevalmistust täiendavalt, pakume häid relvakasutusoskusi, võõrkeele õpetame selgeks, et palun tulge ja kandideerige, eriti siis noored mehed, kes täna on ilma tööta. Ja Helir-Valdor Seeder, lisaküsimus, palun. Aitäh. Lugupeetud minister, mina ei saa üldse aru, mida te nüüd räägite. Te räägite, kuidas meie turvalisus kasvab ja räägite mingisugusest eduloost. Olukorras, kus kõik Eestis turvalisuse ja julgeoleku eest vastutavad ametkonnad on vastupidisel seisukohal ja on seda ka avalikult väljendanud. Kaitsepolitsei raport, mis kahetsusväärselt on salastatud, ma arvan, et see on teadlikult salastatud, et lai avalikkus ei saaks sellele juurde, viitab teatud ohtudele ja teatud riskidele. Minu arvates ei ole seal mingit riigisaladust. Meie diskussioon oleks ka palju paremini mõistetav, kui see oleks avalik. Miks see on salastatud? Aga seal on viidatud väga selgelt Kaitsepolitseiameti poolt riskidele, täiendavatele ja uutele riskidele ja ohtudele. Politsei- ja Piirivalveamet on oma juhtide tasemel muret väljendanud seoses selle Tartu vangla ja sellele ka, millega kolleeg Tõnis Lukas eelnevalt viitas, mis puudutab ka inimressurssi ja meil ei ole täna küsimus ainult rahas. Meie kõige suurem probleem ja mure on inimesed. Inimesi ei jätku. Põhiseaduskomisjonis ütles otse välja Riigikohtu esimees, Tartu vangla rendileping ja Rootsi vangide vastuvõtmine nõrgestab kohtusüsteemi. Kohtusüsteem on niigi ülekoormatud, tähtajad on lubamatult pikad. Meil ei ole kohtunikke, küsimus ei ole ainult palgarahas. Küsimus on ka, et meil ei ole lihtsalt neid inimesi ja kohtusüsteem ei võta vastu. Sama on prokuratuuriga. Teie räägite, kuidas julgeolek kasvab ja paraneb. Ma ei räägi siinkohal sellest, et rahvusvahelisest ülikoolilinnast saab rahvusvaheline vanglalinn ja nii edasi. See, et kogu opositsioon ehk 4 erakonda siin parlamendis on öelnud, et nad lõpetavad selle lepingu ja te lähete ikkagi, sõlmite lepingu ja jõustate ta enne valimisi. Miks te ei käitu näiteks siis nii, minu küsimus on, miks te ei käitu nii nagu notaritasude puhul, et otsite laiapõhjalist konsensust? Sellel on ju ka rahvusvahelistele suhetele negatiivne mõju, kui Eesti riik niimoodi käitub, et praegu sõlmime lepingu ja poole aasta pärast lõpetame. Miks te seda teete? Kõigepealt lubage mul siiski faktilised asjaolud teie küsimuses ümber lükata, mis ei vasta tõele. Juhtimisest, ma usun, me saame siin saalis kõik ühtemoodi aru, et kui sa hakkad midagi oma tegema, siis sa kõigepealt tuvastad selle tegevusega seonduvad riskid. Ja tõepoolest, kui me hakkasime ette valmistama võimalikku vanglarendilepingut, siis me tellisime võimalike riskide hinnangud mitmelt poolt, sealhulgas ka Kaitsepolitseiametilt. Kaitsepolitseiamet kirjeldas ära võimalikud riskid. Võimalikud riskid võeti ette ja leiti kõikidele nendele võimalikele riskidele koostöös Kaitsepolitseiametiga maandamismeetmed. Kuidas me need riskid maandame? Ja lepingu sõlmimisel olid need riskid kõik maandatud. Nii on Kaitsepolitseiameti juht ka kinnitanud avalikul pressikonverentsil Siseministeeriumis. Ehk siis tõepoolest, kõigepealt oli võimalike riskide kirjeldus, sellele järgnes nende riskide maandamine erinevate siis meetmetega, näiteks, et me ei võta võrgustunud kurjategijaid ja seal on terve rida meetmeid, millega me maandame neid võimalikke riske. Ja pärast nende riskide maandamist on Kaitsepolitseiamet avalikult kinnitanud, et need riskid on maandatud siis meie parimat arusaama ja teadmist mööda. Nüüd teine küsimus, et
Meil on Tartu juba rahvusvaheline vanglalinn, meil on varasemalt sõlmitud rahvusvaheline leping rahvusvaheliste kinnipeetavate kinnipidamiseks, meil on rahvusvahelised sõjakurjategijad Tartu vanglas ja see on pälvinud rahvusvahelist head tunnustust. Täpselt niisamuti, nagu ka praegune vanglarendileping on olnud üks kõige positiivsemaid teemasid Eesti suhtes rahvusvahelises meedias. Kõik ütlevad, et fantastiline riik, niivõrd heal tasemel vanglateenistus, sedavõrd moodsad vanglad ja väga madal kuritegevuse tase, et see on koht, kuhu soovitatakse lausa reisida, tulenevalt siis sellest, et kuritegevuse tase on väga madal. See on mõjunud Eesti kuvandile äärmiselt positiivselt, kui vaadata rahvusvahelist meediat ja selle kajastust. Nüüd, mis puudutab kohtuid, siis kohtud on vastupidi olnud mures, et kui Tartu vangla jääb täiesti tühjaks, siis tegelikult tuleks ümber tõsta ka prokuratuur ja vangla. Tuletan ka meelde, et viimati oli Tartu vanglas üle 600 kinnipeetava 2023. aasta suvel, juulikuus. 2023. aasta juulikuus oli Tartu vanglas üle 600 kinnipeetava ja see siis taastame nagu endise olukorra, kusjuures senise statistika järgi tõepoolest Eesti kinnipeetavad kaebavad statistiliselt oluliselt sagedamini kui Rootsi kinnipeetavad. Ja mis puudutab siis laiema kokkuleppe otsimist, me oleme seda teinud. Olen ka käinud ju Isamaa fraktsioonis ja pakkunud veel juurde, et kui te soovite mingitele küsimustele vastuseid, neid ikka anname, aga katsume püsida faktide piires, mitte siis emotsioonide peal. Aitäh! Aitäh! Sellega lõpetame tänase 4. küsimuse käsitlemise. Liigume edasi. Tänane 5. küsimus on justiits- ja digiminister Liisa-Ly Pakostale, küsib Riigikogu liige Lauri Laats ja teemaks on Narva volikogu liikmete pöördumisele vastamine. Lauri Laats, palun! Aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees! Hea justiits- ja digiminister! Nii nagu te juba teate, siis 1. juunil saadeti siis Narva volikogu liikmete poolt ühispöördumine teie ministeeriumile ja paluti õiguslikku selgust. Ja kõik need küsimused, mis olid esitatud, puudutas siis kogu seda olukorda, mis meil Narvas on, kus siis 16 volikogu liiget esitasid juba 23. aprillil käesoleva aastal umbusalduse avalduse. Ja tegelikult kogu seda avaldust ei ole sisuliselt menetletud praeguse siis volikogu esimehe ja koalitsiooni poolt, kus on ka sotsiaaldemokraadid Katri Raigi näol. Ja kogu see segadus tegelikult peaks tekitama suurt muret küll. Ja nüüd on see küsimus, et nende põhjalikele küsimustele, mis saadeti 1. juunil, tuli ka vastus teie ministeeriumist teie allkirjaga ja see vastus tuli 12. juuni. Ja ma tsiteerin siit vastust osaliselt. Küsimusi on siin palju. Nende küsimuste hindamine vajaks põhjalikumat analüüsi. Riigikogu on kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse muudatusega seaduse lünga lahendanud ja lahendus jõustub 1. juulist. See, et me oleme võtnud seaduse vastu ja see jõustub 1. juulist, me teame seda. Ja teavad seda ka need 16 volikogu liiget Narvast. Küsimus, et mis on teie nägemus ja vastused käesoleva seaduse raames, kas 16 volikogu liiget, kes on esitanud umbusalduse avalduse, on käitunud korrektselt ja kas see volikogu istung, mis oli siis kokku kutsutud umbusalduse algajate poolt, on siis legitiimne või mitte. Nendele küsimustele kahjuks te ei tahtnud vastata. Miks nii? Aitäh! Aitäh, hea küsija! Ma usun, et siin on vaidlusteta üheselt arusaadav see, et praegu kehtivas õiguses on veel viimaseid päevi seaduslünk. Ja sellele seaduse lüngale on tegelikult laialdaselt tähelepanu juhitud, aga hea on see, et tark Riigikogu on selle seaduse lünga lahendanud. Seaduse lünga on ta lahendanud eelnõuga, mille lõpphääletus oli siin samas saalis 21. jaanuaril ja tuleb tunnistada, et paraku Keskerakond selle vastu mitte mingisugust huvi üles ei näidanud, et Keskerakonna fraktsioon
hääletusel üldse ei osalenud, jättis hääletamata. Ja kui me vaatame nüüd seda seaduse lünga parandust, seal on siis põhjalik seletuskiri oli sellel seaduse lüngal, siis leheküljel 131 selles eelnõus, mis oli alles ju loetud päevad tagasi siin Riigikogus arutlusel, on toodud siis välja, et miks Riigikogu selle seaduse lünga parandas. Ja nüüd selle seaduse lünga parandust on seletuskirjas lehekülg 131 selgitatud järgmiselt. Et tõepoolest praegu on siis olukord, kus kehtiva seaduse järgi saab volikogu istungit kokku kutsuda üksnes volikogu esimees. Ja nüüd Riigikohus on otsustanud varasemalt, et teatud tingimustel võib olla see ka muul moel kokku kutsutav. Ja seletuskiri ütleb, et praktikas on esinenud juhtumeid, kus volikogu esimees ei ole nimetatud kuuajalist tähtaega järginud. Õiguslikult on eriti ränkade tulemustega olukorrad, kus volikogu esimehe või aseesimehe viivituse tulemusena võib tekkida kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse paragrahv 52 lõikes 1 sätestatud tagajärg ehk volikogu tegutsemisvõimetus, mis vähendab olulisel määral volikogu representatiivsust ja riivab oluliselt volikogu liikmete passiivset valimisõigust. Edasi seletuskiri siis selgitab neid olukordi, kus volikogu võib muutuda volikogu istungi mitte kokkukutsumise tulemusel automaatselt tegutsemisvõimetuks või tema liikmete volitused lõppevad. Ja nii edasi. Seletuskiri kirjeldab seda olukorda siis 3 leheküljel. Nüüd seda hakata hindama, kas antud juhul Narva linnavolikogu oleks muutunud tegutsemisvõimetuks, kui juhtide vahetus ei oleks saanud toimuda siis koheselt. Olengi ma vastanud, et arvestades järgi jäänud tööpäevade hulka 1. juuli saabumiseni, jõuab Narva volikogu kõige kiiremini Narva volikogu liikmete vaates õiguspärase tulemuseni, kogunedes siis uue seaduse valguses ja sellisel juhul on võimalik ka mitte kokkukutsumise korral teha sobivad otsused juba juulikuu jooksul. Aitäh! Aitäh! Ja Lauri Laats, teil on täpsustav küsimus, palun. Ja aitäh, lugupeetud minister. Kas Narva linnavolikogu on töövõimetu või mitte, siis mina julgen küll väita, et töövõimetu. Juba sellest hetkest, kui anti sisse ka umbusaldusavalduse. Sisuliselt 2 kuud ei ole Narva linnavolikogu tööd teinud. Ja minu arust see on kindlasti märkimisväärne ja mikski pärast, kui pöörduti teie ministeeriumi poole, siis te ei tahtnud seda hinnata. Ja just nimelt nii, nagu te oma vastuses ka välja tõite, viitasid sellele, et aga meil hakkab see uus seadus kehtima. Ja ma arvan, et see ei ole nagu hea praktika, arvestades, et Justiitsministeeriumil on kindlasti olemas pädevad juristid, kes oleks võinud selle 10 päeva jooksul, kui seda vastust koostati, kindlasti kujundada ka arvamuse. Praegu on Narvas valitud tegelikult, on toimunud volikogu istung, mis oli kokku kutsutud nende 16 volikogu liikme poolt, ehk siis umbusalduse algatajate poolt, on läbi viidud ju tegelikult protseduurid, aga nii-öelda kogu see lugu on kaalutolekus, et ei ole nagu antud juriidilist sellist heakskiitu. Ja seda juriidilist heakskiitu tegelikult ju paluti teie ministeeriumi poolt. Jah, tõesti, seadus on lünk olemas, aga on olemas ka Riigikohtu lahend, nii nagu te ise ka oma vastuses ju välja ütlesite. Siin käivad kuulujutud selle kohta, et seda küsimust arutati Eesti 200 juhtkonnas. Ja see vastus, kuulujutud. Ja see vastus, mis siia ministeeriumi ametniku poolt on siis koostatud, on lähtutud siis Eesti 200 juhtkonna arvamus. Lihtsalt, kas need kuulujutud vastavad tõele või mitte? Aitäh. Ei, no vaatame nüüd faktid rahulikult siis ritta. Mina ei kuulu Eesti 200 juhatusse. Mulle puudub igasugune informatsioon selle kohta, et Eesti 200 juhatus oleks sellist küsimust kunagi arutanud ja päris kindlasti
saan ma välistada täies ulatuses selle, et Eesti 200 juhatus suhtleks Justiits- ja Digiministeeriumi ametnikega. Isegi mõte sellest on minu arust juba täielikult jabur. Nii et kui teil selline kuulujutt kuskil ringleb, siis see kindlasti tõele ei vasta ja see on ka olemuslikult juba täiesti jabur kuulujutt, mida ma oleks soovitanud teil algusest peale mitte uskuda. Nüüd loeme seda Riigikogus olnud eelnõu seletuskirja veel kord, lehekülg 132. On siin tõesti sellele Riigikohtu otsusele ka viidatud. Riigikohus, tsiteerin nüüd seletuskirja leheküljelt 132. Riigikohus on selgelt öelnud, et kui volikogu liikmel puuduvad oma õiguste kaitseks, istungi kokkukutsumiseks võib sõltuda näiteks volikogu tegutsemisvõimetuks osutumine ja selle liikmete volituste lõppemine, volikogu esimehe meelevaldse tegevuse või tegevusetuse vastu muud tõhusad võimalused, on aktsepteeritav protseduurireeglitest kõrvale kaldumine. Seda võimalust on praktikas ka kasutatud ehk mindud volikogu istungi kokkukutsumisel mööda volikogu esimehest. Ehk et tegelikult meil siis tekiks küsimus, kus Justiits- ja Digiministeerium oleks pidanud hakkama hindama, kas Narva volikogu on osutunud täiesti tegutsemisvõimetuks ja kas selle liikmete volitused võivad lõppeda. Me ei pidanud seda otstarbekaks, kuna ka tegelikult kaebuses esitatud seda ohtu, et volikogu liikmete volitused võiksid lõppeda, välja ei toodud. Ja kuna kõik menetlused käivad ikkagi Eesti maksumaksja raha eest, siis kuna Riigikogu on väga targalt ja olgem nüüd ausad, ka õigeaegselt siiski selle seaduses olemasoleva lünga parandanud, siis mina soovin Narva volikogu liikmetele jõudu ja tarmukust siis 1. juulist seda muutunud seadust õiguspäraselt kasutama hakata. Aitäh! Suur tänu ja lisaküsimuse esitab Aleksei Jevgrafov, palun. Ja tänan Riigikogu esimees, austatud minister, et kõigepealt pean vajalikuks märkida, et ma ei nõustu teie avalikult väljendatud seisukohaga, mille kohaselt oli Narva juhtumi puhul tegemist volikogu vähemusega. Narva puhul nõudsid istungi kokkukutsumist 16 Narva linnavolikogu liiget ehk volikogu enamus. Samuti pean muret tekitavaks asjaolu, et ükski riigiasutus ei näe soovivat selles küsimuses võtta selget õiguslikku seisukohta. Aga keskendun oma küsimuses ühele konkreetsele õiguslikule aspektile. 23. aprillil esitasid 16 Narva linnavolikogu liiget umbusaldusavaldused Narva linnavolikogu esimehe, aseesimehe ja linnapea suhtes. Volikogu esimees Mihhail Stalnuhhin tagastas seejärel tema enda allkirjaga kõik esitatud dokumendid, viidates eelnõude vormilistele puudustele ja nende väidetavale vastuolule kehtiva õigusega. Sellise käsitlusega on raske nõustuda. Minu hinnangul ei ole umbusaldusavaldus tavapärane otsuse eelnõu, vaid KOKS-i paragrahvi 46 alusel algatatav erimenetlus. Lisaks tekib küsimus, kas volikogu esimehel oli üldse õigus otsustada tema enda suhtes esitatud umbusaldusavalduse menetlemise üle, kuna sellisel juhul on ta üheaegselt nii menetluse osaline kui ka selle üle otsustaja. Ja palun selgitage, millise konkreetse õigusnormi alusel oli Narva linnavolikogu esimehel õigus tagastada tema enda suhtes esitatud umbusaldusavaldus ning kohaldada sellele eelnõude tagastamise korda, jättes samal ajal täitmata KOKS-i paragrahvi 46 lõikes 2 sätestatud kohustuse võtta umbusalduse küsimus volikogu järgmise istungi päevakorda. Ja ma küsin õiguslikku hinnangut, kas Eesti õiguskorras võib umbusaldatav volikogu esimees ise otsustada, kas tema suhtes algatatud umbusaldusavaldust menetletakse või mitte. Aitäh. Aitäh. Küsimus, see õiguslik küsimus praegu on ikkagi seotud sellega, ja ma täiesti saan aru, ma rõhutan üle, ma täiesti saan aru, et teil on raske nõustuda, kuna Keskerakond on siin nii-öelda huvitatud pool ja ma saan teie küsimuste taustast väga hästi inimesena aru. Ja ma kordan veel kord üle, et on jäänud loetud tunnid 1. juulini, kus uus seaduse muudatus jõustub
ja kus on selge muudatus tehtud, siis paragrahvis kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse paragrahv 43 lõike 4 sõnastuses, kuhu on lisatud järgnev sõnastus: kui volikogu esimees või aseesimees volikogu istungit kuu aja jooksul kokku ei kutsu, kutsub istungi viivitamata kokku vähemalt neljandiku volikogu koosseisu kokku lepitud volikogu liige, arvestades käesoleva paragrahvi lõikes 3 sätestatud nõudeid. Ehk siis teie küsimuse lahendab see jõustuv säte, mis annab võimaluse siis 30 päeva jooksul 1/4 volikogu liikmetest see koosolek kokku kutsuda. Nüüd ma parandan ka siiski selle küsimuses esitatud eksituse, et ma ei ole rääkinud vähemusest või enamusest, vaid üksnes siis praegu kehtivast kohaliku omavalitsuse korralduse seadusest paragrahvis 43 lõike 4 ja selle täiendamisest, mis täiendatigi selle tõttu, et see praegu kehtiv kohaliku omavalitsuse korralduse paragrahv 43 lõike 4 sõnastus jätab tõepoolest õhku selle olukorra, kus volikogu isegi enamus võib soovida volikogu istungit kokku kutsuda, aga kui volikogu esimees seda kokku ei kutsu, siis sellele nagu tagajärge ei järgne ja Riigikohus on siis, nii nagu ma eelnevatele küsimustele vastates siin selgitasin, andnud siis sellele selliseid erandlikke võimalusi, mida siis väga põhjalikult ka see eelnõu, mis Riigikogus lõpphääletusel oli 21. jaanuaril, aga kus Keskerakond ei osalenud, tegelikult käsitles. Nii et antud juhul ei olegi küsimus selles, kas mingi vormistusviga oli, ei olnud, vaid küsimus on selles, et kas volikogu kogunemine oli omaalgatuslik koosolek või volikogu istung, et sellest tulenevalt siis on need õiguslikud tagajärjed erinevad, aga õiguskindlad õiguslikud tagajärjed saate te kätte siis, kui te loetud tundide pärast ehk 1. juulil selle protsessi uuesti läbi teete. Aitäh! Suur tänu, lugupeetud minister, ja sellega lõpetame tänase 5. küsimuse käsitlemise. Aleksei Jevgrafov, teil on käsi püsti, et küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Ja suur tänu, et tegelikult minister üldse vastanud minu küsimusele. Minu küsimus oli päris konkreetne. Kas Eesti õiguskorras võib umbusaldatav volikogu esimees ise otsustada, kas tema Nii, aga mis on teie protseduuriline küsimus? Menetletakse või mitte? Kas mina võin vastuse saada? Ei, mis on teie protseduuriline küsimus mulle? Ei, kuidas te selle sõnastage palun protseduuriline küsimus, et te teate väga hästi, mis on protseduuriline küsimus. Et kui te tahate mulle esitada protseduurilist küsimust, te peate esitama küsimuse istungi läbiviimise protseduuri kohta. Te väljendasite lihtsalt oma rahulolematust ministri vastusega seoses, see ei ole küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Et selle ma loodan, et te olete selle 2-3 aastaga siin selle asja endale selgeks teinud. Et tehke endale selgeks, mis asi on küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta ja siis esitage neid küsimusi. Te ei saa väljendada oma rahulolematust selliselt. Ja anname korra veel Aleksei Jevgrafovile tagasi. Tema ei vasta küsimusele. Aga vabandust, aga Aleksei Jevgrafov, et kõigepealt, et teeme nüüd selgeks, mis asi on küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta, et tehke need asjad endale selgeks ja siis, kui te tahate teha ja esitada küsimust istungi läbiviimise protseduuri kohta, siis tehke seda. Aga seda, et te tahate väljendada oma rahulolematust ministri vastusega seoses, see ei ole küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta, et kogu austuse juures hea kolleeg, aga see tõesti ei ole seda. Nii, me liigume edasi. Aitab. Me liigume edasi, et järgmine küsimus on peaminister Kristen Michalile, küsib Riigikogu liige Helmen Kütt ja teemaks on mured erihoolekande valdkonnas. Helmen Kütt, palun. Suur tänu, austatud eesistuja, lugupeetud peaminister. Erihoolekande teemadel oleme mitmes infotunnis omavahel vestelnud, mina küsinud, teie vastanud, aga mure ei ole lahenenud. Jätkuvalt on probleemid üleval teenuse järjekorras olevate inimestega, kohtuotsuse täitmise, kõige muu sellega. Sotsiaaldemokraadid esitasid ka lisaeelarvesse ettepaneku, mis puudutas erihoolekande teenuse paremat kättesaadavust, see oleks katnud vähemalt selle poole aasta, nii kaua kui siis järgmist riigieelarve koostamist oleks alustatud. Erihoolekande teenuse pakkujate liit
on asunud käima ka erinevates Riigikogu fraktsioonides oma muret selgitamas, rääkimas. Ja minu küsimus on teile selline, et see on väga kiiduväärne, et te kohtute ettevõtjatega, teil on ettevõtjate ümarlaud ja te suhtlete nende inimestega, kes siis nagu majandusse panuse annavad. Minu küsimus puudutab seda, et kas te oleksite valmis teie, sotsiaalminister ja rahandusminister, kui erihoolekandeteenuse pakkujate liit edastab teile kutse tulla nende juurde, et tutvuda selle teenusega, mis seal on ja kuulata nende mured ära, et see näitaks vähemalt sedagi nendes süsteemis töötavatele inimestele, et see tegelikult ka teile korda läheb. Et kas te sellise kutse võtaksite vastu, kui see peaks tulema? Aitäh! Aitäh! No see on ka ometi žanr muidugi avalikult niimoodi esitada kutseid kellegi teise nimel. Kui see kutse tuleb, siis me sellele kutsele vastame. Meie fraktsiooniga käisid nad samamoodi kohtumas. Ei ole see teie fraktsioon kuidagi erinev meie fraktsioonist. Seda esiteks. Teiseks nüüd ma siiski meenutan, et erihoolekandele oleme me pannud ka lisaraha. Te ütlete, et mure ei ole lahenenud. Loomulikult ükski mure ei lahene püsivalt, sest see ei käi niimoodi, et sa ütled, et mure lahenenud, mure on lahenenud. Ei ole. Riigieelarve on piiratud ja teie enda sellised sõnumid ka praegu on ju avalikkusele, et me peame agressiivselt vähendama defitsiiti, mis tähendab seda, et kuskilt meil tuleb raha kokku tõmmata. Osad kulutused, investeeringud tuleb ära jätta. See on sotsiaaldemokraatide sõnum. Umbes poole tunni pärast hakkab see kogunemine, kus te seda sõnumit annate. Siis me oleme pannud RES-i ehk riigieelarve strateegias perioodiks 26–29 valdkonnale täiendavalt juurde peaaegu 17 miljonit eurot. See on siis umbes 4 miljonit eurot aastas on läinud juurde. Riigipoolne eelarve suurenes seetõttu aastas umbes 7%. Me oleme kasvatanud eelarvet. 26. aasta eelarve võimaldab rahastada 200 täiendavat teenuskohta. See aitab olukorda leevendada, järjekorda leevendada. Ja teises suvepooles ootan valitsusse sotsiaalhoolekande seaduse muutusi, mis lihtsustaks teenusele jõudmist. Seal on erinevad eesmärgid, muuhulgas näiteks korduvate taotluste dubleeriva hindamise vähendamist ja ka eesmärk motiveerida omavalitsusi looma kodulähedasi teenuskohti. Teenuskohtade pakkumise korda on juba kiiremaks muudetud. Seda pakkumisele vastamise aega on lühendatud, et vabad kohad ei seisaks kasutuseta ja sobiv koht jõuaks kiiremini järgmise abivajani. Ja Sotsiaalkindlustusamet on järjekordi ka täpsustanud. SKA on võtnud järjekorras olevate inimestega ühendust, et eristada kohest teenusevajadust tulevikuvajadusest ja saada täpsem pilt, kes on valmis sobiva koha kohe vastu võtma. Järjekorras on 2028 inimest ja neist umbes 1500 on valmis sobiva teenuskoha kohe vastu võtma. Ülejäänud on siis ennast järjekorda pannud, aga 1500 on siis, kes on valmis vastu võtma. Ja erihoolekandereform ka käib. 26. aastal töötakse läbi teenusesaajate vajadused, komponendid, hinnastamine, kvaliteedi tulemismõõdikud ja võimalikud korraldusmudelid. Ja selle eesmärk on selgem, vajaduspõhisem, jätkusuutlikumalt rahastatud teenusmudel. Nii et jah, meie fraktsioon juba minu teada kohtus, nii et nagu teiegi fraktsioon, ma loodan. Ja kui kutset tuleb veel, ma loodan meie mõlemad osapooled kohtuma. Aitäh! Aitäh! Ja Helmen Kütt, teil on täpsustav küsimus, palun. Ja suur tänu selle vastuse eest ja loetelu eest, mis on tegemisel. See on väga kiiduväärt, et neid asju tehakse, aga liiga hilja ja liialt aeglase tempoga, aga peaasi, et need asjad siiski liiguvad. Nüüd teine küsimus, mida ma tahaksin esitada, on see, et kas te olete kursis, milline on palk, keskmine palk erihoolekandes nendel inimestel, kes on tegevusjuhendajad, kes pakuvad siis oma tööga nendele inimestele paremat toimetulekut, kes seda teenust vajavad. Lisaks nendele teenustele muidugi, mis on kodus ja kogukonnas toetavad teenused. Et ma võin öelda seda, et keskmine palk on 1500 eurot, aga keskmine palk näitab, et on allapoole ja ülespoole palganumbrid, aga see on 1500 eurot. Ja selle palgaga on äärmiselt keeruline nendel inimestel hakkama saada. Tegelikult töötavad süsteemis, nii nagu ka eile erihoolekande teenuse pakkujate liit erinevaid fraktsioone külastas ja selgitas, töötavad seal väga paljud inimesed, kes kas töötavad mitmel töökohal, et paremini hakkama saada ja oma lastele ka suvialuringe või muud lubada ja võimaldada, või siis pensionieas inimesed, kellel on see pensionile lisaks palk. Tegelikult noored inimesed sinna tööle ei lähe,
ei ole võimalik pakkuda sellist väljakutset, nagu siin kõrval veidi aega tagasi justiits- ja digiminister kutsus noori mehi tööle, et palk on 3000 ja pluss. Hoolekandes kahjuks see nii ei ole ja ühel hetkel me seisame väga tugeva kriisi ees, kus meil selles valdkonnas on tööjõupuudus. Ja see tähendab ka seda, et isegi kui neid kohti juurde luuakse, siis meil ei ole neid inimesi, kes sinna tööle lähevad, et see palgamure on väga suur selles valdkonnas. Ja tõesti, see väike summa, mis tuli, te teate ilmselt ka seda, et ju Sotsiaalministeeriumi poolt info on, et RES-i minnakse taotlema 200 miljonit. Et see väike summa, mis tuli, te ütlesite 7 miljonit või 4,2 miljonit praegu, et see kahtlemata ei lahenda neid muresid, et järsku peaks tegutsema veidi kiiremini. Aitäh! Jah, aitäh, hea küsija, et see 4 miljonit, millest ma juba mainisin ja täiendav lisarahastus aastate peale ongi ju vast valdavalt ikkagi palgatõusuks suunatud, et palgatase, keskmine 1500, ma olen nõus, et vähemalt kasu said nad ka sellest, et me kaotasime teie tehtud astmelise tulumaksu, mis 1200 eurost inimest rohkem maksustas. Sellestki ehk on abi olnud. Aga loomulikult on lisaraha vaja igal pool. Et sellest pole ju kahtlust, et meil on kõige kiiremini kasvanud kaitsekulutused, sotsiaalkulutused. Erihoolekanne oli üks 5 valdkonnast, kus me saime palku tõsta. Politsei, päästjad, kultuur ja haridus ja erihoolekanne. Rohkem meil ei olnud võimalusi. Et sellepärast, et eelarve on defitsiidis ja me peame seda kitsast väikest tekki kõigi peale jõudumööda venitama. Ja veel kord, et arutage siis partei sees, kumb see suund on, et kas me siis püüame neid kulutusi teha või me siis tegelikult tõmbame koomale, sest koomale tõmmates ei ole võimalik samaaegselt kõigile kõike rohkem lubada. Nii et see on see pilt, aga me teeme oma parima, raha paneme juurde ja iseäranis pentsik on, kui te ise valdkonda teate ja suudate ajaloos tagasi kerida, kes on selle valdkonna eest vastutavad ministrid olnud või valitsuses, et te ütlete, et liiga vähe, liiga hilja. Maksumaksja raha on piiratud, me teeme oma parima ja see oli üks valdkond, mis sai lisaraha. Ärge olge ebaõiglane, aitäh. Suur tänu ja lisaküsimuse esitab Andre Hanimägi, palun. Aitäh, lugupeetud peaminister. Tore, et te jõudsite ikkagi selle maksuküüruni ka, et 700+ miljonit riigieelarvele. Te ütlesite, et kaotasime ära, et siis 1200 eurot teeniv inimene sai ka nüüd suure lisaraha. See on teie kalkulaatori järgi, ma igaks juhuks vaatasin teie kalkulaatori järgi, et ma ei eksiks, et siin on Reformierakonna lehel on see olemas kenasti. Brutotasu 1200, minu võit kuus netos 10 eurot, aastas siis 121 eurot. Et see on siis see 700 miljonilise tulu nendele inimestele, kellest me just praegu rääkisime ja kellele ka Helmen Kütt viitas. Vastu siis võib-olla infoks, et suurema palgaga siin saab kuni 152 eurot kuus juurde. Et vastuseks siis teie viitele. Aga minu küsimus puudutab siiski Riigikohtu otsust, et Riigikohus otsustas, et riik peab tagama erihoolekande koha. Me tegime ka lisaeelarves tulenevalt sellest ja loomulikult tulenevalt ka päris vajadusest ettepaneku, et 12,5 miljonit, mis oleks vähemalt osaliselt natukenegi selleks aastaks seda küsimust lahendanud. Sellele paraku toetust ei olnud. Ja kui ma sellelt küsisin ka lugupeetud rahandusministri Jürgen Ligilt selle kohta, et kas me ei peaks nagu Riigikohtu otsust täitma, siis tema vastus oli, et ei ole kindel, et see on nii lineaarne, et jõustub otsene kohustus mingi raha eraldada. Et minu küsimus on, et kuidas teie seisukoht on, et kas see ikkagi Riigikohtu otsus on täitmiseks, on see ikka lineaarne või mitte ja kuidas te seda ikkagi kavatsete täita, mitte ainult nüüd järgnevatel 4 aastal, vaid ka sel aastal, et kui kiiresti me tegelikult seda kohtuotsust jõuame täita. Aitäh! Jaa, aitäh! Et kõigepealt kohtuotsused loomulikult on täitmiseks, selles pole kahtlust. Ja sellepärast ma ka rääkisin Helmen Kütile, kellega me tõepoolest oleme seda korduvalt siin käsitlenud erinevalt vist teist nendest samadest reformidest, kuidas see ajakava käib ja mida tehakse. Ja seesama erihoolekande reform juba käib. Loomulikult lõpuks see taandub ikkagi sellele, kes mida teeb, kui palju, millist raha on. Ja nagu veel kord tulen tagasi selle juurde, et mis on siis riigieelarve valikud. Nüüd korra sellest maksureformist. Ma ei tea, ma olen sellest nii palju rääkinud siin, aga mulle tundub, et ilmselt endist vähe.
et kui te ütlete, et 1200 eurost te vaatate kalkulaatorist, siis ometi selle maksuküüru või astmelise tulumaksu kehtestajad, ja vot siis ma ei mäleta, kas te olite siis Keskerakonnas või mitte, sotsiaaldemokraadid, Keskerakond, Isamaa selle tegi, see maksustas inimesi rohkem sissetulekust 1200 kuni 2100. Need olid siis need nii-öelda need rikkad, keda siis astmelise tulumaksuga taheti rohkem maksustada. Ja mind täitsa huvitab, sest valimisdebatid on tulemas ja ma juba olen aru saanud, et opositsioonierakondadel on suurepärane plaan öelda kõigile, et eelarve defitsiidi vähendamine on väga intensiivne, investeeringud kasvavad, riigieelarve tulud kasvavad ja võetakse astmelise tulumaksuga kuskilt. Et kas see hakkab jälle 1200 eurost peale, hakkab see 1500 eurost, 2000 eurost peale. Et olge siis ausad selles, aga see nii-öelda maksuküüru vähenemine hakkaski sellepärast 1200 eurost, et te ise tegite selle süsteemi. Tollal teie Keskerakonnas olles, nüüd vist mujal sotsiaaldemokraatides, tegite selle süsteemi, et see hakkas täiendavalt maksustama neid jõukaid, neid rikkaid 1200 eurost teenijaid. See oli see teie süsteem, see tuli kaotada, see oli vilets süsteem. Nii et nüüd tulles põhiteema juurde tagasi, millest Helmen Küti küsimusest alustas. Reformid käivad, lisaraha oleme andnud, püüame anda ka tulevikus, see oli üks väheseid valdkondi, kuhu me saime lisaraha anda. Üks 5 valdkonnast, kus me saame palka tõsta. Aitäh! Suur tänu! Sellega lõpetame 6. küsimuse käsitlemise. Liigume edasi. 7. küsimus on peaminister Kristen Michalile, küsib Riigikogu liige Mart Helme ja teemaks on välispoliitika. Mart Helme, palun. Aitäh, härra eesistuja. Lugupeetud Kristen Michal. Mu küsimus on välispoliitikast ja see puudutab nüüd seda olukorda, mis on meil tekkinud pärast seda, kui Iraani konflikt on, ärme ütleme, et lõpetatud, aga ütleme, et hetkel külmutatud. Ja Ameerika president Donald Trump on teatanud, et ta võtab nüüd esile Ukrainas rahu saavutamise küsimuse ja on sellega seoses juba teatanud, et kõik igasugused nafta ekspordile kehtestatud soodustused või ajutised soodustused Venemaale kõrvaldatakse juba 1. juulist täie rauaga, kõik sanktsioonid hakkavad kehtima ja mis sisuliselt tähendab Venemaa välja tõrjumist rahvusvaheliselt naftaturult ja sisuliselt Venemaa sundimist naftat müüma suure allahindlusega kuskile Aasia partneritele ja nii edasi, mis on kahtlemata Venemaale väga tõsine murekoht. Nüüd sellega seoses on ka juba ilmunud initsiatiivid Euroopas, Euroopa juhtivate riikide Prantsusmaa, Saksamaa, Suurbritannia liidrid on teatanud, et Venemaaga on vaja alustada läbirääkimisi. Neid on toetanud ka Soome president ja mitmed teised, Itaalia peaminister ja neid läbirääkimiste toetajaid üle Euroopa on terve hulk. Nüüd Eesti on olnud, ka teie ise olete väljendanud seisukohta, et agressoriga läbirääkimisi ei peeta. Nüüd minu küsimus ongi selline, et kui me agressoriga läbirääkimisi ei pea, kui me just nagu distantseerime ennast nendest uutest initsiatiividest, siis võib juhtuda nii, et meid hakatakse lihtsalt teisejärgulise riigina informeerima, valikuliselt informeerima ja meie tagaselja üle meie peade teatud kokkuleppeid sõlmima, mis võivad meile osutuda väga kahjulikaks. Nii et minu küsimus nüüd ongi seotud välispoliitikaga, kas meil on praegu nüüd kiirkorras kavatsus korrigeerida oma seisukohti ja leida võimalusi, et olla kaasatud nendele võimalikele, ma rõhutan, võimalikele läbirääkimistele. Sest esialgu ei ole Euroopa suutnud isegi kokku leppida, kes Euroopat esindab. Ja võimalik, et selle tulemuseks ongi see, et Euroopat hakkavad esindama nende samade juhtivate riikide peaministrid ja diplomaadid. Et missugused on nüüd meie uued plaanid, initsiatiivid, et mitte jääda selles protsessis pealtvaatajaks. Aitäh. Härra peaminister, palun. Ja aitäh, austatud Riigikogu esimees, aitäh, hea küsija. Et kõigepealt see, millest te alustasite, seda on hea kuulda, et ma ei ole nüüd jõudnud ise vahepeal uudiseid vaadata, aga kui te nii ütlete, siis mida kiiremini Venemaa energiaturult välja lükatakse, seda parem. See on ju tegelikult hea uudis. Ja seda me oleme kogu aeg tahtnud, nii et kordki me oleme täitsa ühel meelel, kuhu suunas see peaks minema, mida kiiremini diktaatoril hapnik kinni keeratakse, seda parem. Ja see on ka sanktsioonide mõte olnud ja kahjuks Hormuzi väina sündmused on toonud Venemaale miljardeid ja miljardeid sellest samast energiakaubandusest lisatulu, mida ta ei oleks pidanud saama ja oleme ausad, Venemaa pilt tõepoolest oli
ja on üsna sünge. Perifeerias demograafiline kriis, kütusekriis, rahaliselt majanduslikult seis vilets, Ukraina süvalöögid mõjutavad meeleolu, on arusaadav, Putini selline nii-öelda pilt, paranoia süveneb, nii et ega see pilt Venemaal on jah umbes selline, et ta ikkagi liigub äärematus suunas, kus Venemaal on ainult halvematest valikutest järjest halvemad. Nüüd läbirääkimiste kohta. Meil oli just siin Põhja-Balti 8 ehk NB8 kohtumine, kus osales video teel Prantsuse president Emmanuel Macron ja käis kohal ka minu kutsel Volodymyr Zelenski, Ukraina president. Ja sellel me rääkisime ka muu hulgas nendest teemadest päris palju. Ja pressikonverentsil Volodymyr Zelenski ka siinsamas Tallinnas just ütles hiljuti, ja see oli päris oluline sõnum, et nii sisse kui ka maailmale väljapoole, ja ta on seda nüüd edasi ka korranud, et läbirääkimised saavad olla ainult Ukraina ja Venemaa vahel. Ja kõik teised Euroopa riigid, liitlased, sõbrad, kelle hulka meiega kuulame, liitlaste ja sõprade hulka, saavad teha seda tuge, et Ukraina oleks nende läbirääkimistel mis tahes hetkel tugevamas positsioonis, muuhulgas ka Euroopa suured riigid, maailma suured riigid, ja Venemaa oleks viletsamas positsioonis. Ja see, mis te alguses kohe kirjeldasite, et kui nüüd Ameerika oma sanktsioonid taas rakendab, keerab venelastel hapniku kinni, siis venelased on oluliselt viletsamas positsioonis mis tahes tulevikusündmuste jaoks. Ja Ukraina sõjaliselt ja ütleme valmisolekult kindlasti paremas positsioonis, eriti pärast seda, kui nüüd Orbani asemel tuli Peeter Madjar, 90 miljardi otsus sai ära jõustatud ja kõik muud otsused, mis puudutavad uute relvade ostmist, toetust ka muuhulgas energeetikas, see on päris oluline Ukrainale, kütte soojamajanduses, et kõik see töö käib, nii et see on see positsioon, et läbirääkimised saavad ikkagi olla Ukraina ja Venemaa vahel ja meie teeme kõik ja kõik Euroopa riigid, lääneliitlased peavad tegema selleks, et need toimuksid Ukraina tingimustel. Aitäh! Mart Helme, teil on täpsustav küsimus, palun. Jah, no põhimõtteliselt kahtlemata läbirääkimiste subjektid peaksid olema Ukraina ja Venemaa, ainult et ma ei näe, et see nii toimub, sellepärast et juba lähematel aegadel, ma ei tea, võib-olla kohe-kohe on jõudmas Moskvasse Vitkov ja Kushner Ameerika esindajatena, mis tähendab seda, et sisuliselt haarab Ameerika praegu initsiatiivi nendel läbirääkimistel ja nendepoolne initsiatiiv kahtlemata raamistab ära ka selle, mida oodatakse nii Venemaalt kui Ukrainalt. Ja kui Euroopa ei suuda praegu omalt poolt kiiresti jõuda sellele positsioonile, et ta ühehäälselt ja kõiki Euroopa Liidu liikmesriike esindavalt osaleb selle raamistuse kokkuleppimisel ja Venemaale surve avaldamisel, siis võib täpselt nii juhtuda, et nagu ma ka küsisin, et me jäämegi nagu kõrvale, et ühel hetkel meile tehakse teatavaks. Siinkohal ma tuletan meelde NATO endise peasekretäri Jens Stoltenbergi ütlust hiljaaegu kuskil 6 aega tagasi või mis see oli, et ta ei välista teatud puhvertsoonide tekkimist Venemaa piiridele. No kui me neid Venemaa piire vaatame, siis kus need puhvertsoonid võivad olla? Baltikum võib olla täpselt üks niisugune puhvertsoon ja see on kindlasti ju hirmu ja õuduse unenägu meile. Me kindlasti ei taha seda. Me kindlasti ei taha seda, et meile tehakse teatavaks mingil hetkel, et rahu saavutamise üheks tingimuseks on see, et te jääte küll edasi NATO liikmesriigiks, aga teie sõnaõigus on siin piiratud ja te peate endale võtma teatud piirangud ja kohustused ja ega teil vaielda midagi ei ole. Et see on nüüd see sama, mida ma ikkagi veel kord küsin, et mis on meie diplomaatia põhisiht praegu ja mitte isegi niivõrd Venemaa suunal, kuivõrd Euroopa Liidu siseselt, et me ei jääks sellesse olukorda, kus meid pannakse teatud faktide ette ja surutakse meile peale seisund, mis ei ole meile vastuvõetav ja mis võib, me ei tea, mis tulevik toob 10 aasta pärast, 20 aasta pärast, viia järgmise sammuni meie kahjuks. Nii et ma veel kord kordan, mis on meie initsiatiivid, et Euroopa Liidu sees, et seda olukorda vältida. Aitäh! Härra peaminister, palun. Jaa, aitäh, hea Riigikogu esimees, hea küsija. Ma ütleks niimoodi, et ma võib-olla püüan seda nagu väga lihtsaks teha, aga lõppkokkuvõtteks ta ongi nagu üsna lihtne valik, eks. Meie tegevus on keskendunud sellele, nagu ta läbi ajastut on olnud, keskendunud sellele,
aidata Ukraina võimalikult tugevasse positsiooni ja hoolitseda selle eest, et Venemaal ei oleks ühtegi võimalust ennast paremasse positsiooni sättida, ehk nende olukord oleks võimalikult raske. Selleks me teeme erinevaid asju. Kui te mäletate, viimase aasta jooksul, ma arvan, meie diplomaadid, paljud teised on kõvasti vaeva näinud ja detsembriks lõpuks tehti see otsus ära, et me ei pea iga 6 kuu tagant otsustama, kas Vene varad jäävad külma. Vene varad on nüüd külmas, kuni mis tahes järgmise otsuseni. Ja see otsus loodetavasti on võtta nad mis tahes moel kasutusele Ukraina jaoks, ehkki ma arvan, et nendest külmas olevatest Vene varadest enam ei piisa. Teine on varilaevastikuga töö. Eesti on olnud üks aktiivsemaid riike varilaevastikuga ja mäletate ju ise, et ega teiegi ridades on olnud inimesi, kes on minuga siin infotunnis pahandanud, et miks me varilaevastikuga tegeleme, et ehk me pahandame Venemaad. Aga see on tegelikult veidi alla poole Putini nii-öelda sellest vererahast ehk see, millega seda peetakse. Ehk selle varilaevastiku järjekindel kontrollimine, dokumentide nõudmine, vahepeal arestimine, nende tegevuste piiramine, aga muuhulgas ka Euroopa pehme mõju piiramine. See tähendab seda, et need riigid, kes lippu annavad nendele või teenuseid pakuvad, et neil ei ole võimalust juurde pääseda Euroopa turule. See kindlasti on oluline. Ja nüüd kolmas initsiatiiv, millega me praegu tegeleme ja millel on näha juba esimesi selliseid nagu positiivset tagasisidet ja edumärke, on võitlejatega tegelemine. Nii et varad, varilaevastik ja nüüd on võitlejad. Võitlejatega on lugu selline, et nagu me ju teame, ega siis Venemaal praegu on relvade all rohkem kui sõja alguses neid mehi ja väga paljud neist ei ole kuidagi regulaararmee kvaliteediga, vaid pigem on kriminaalid, pätid, mis iganes loomusega nad seal parajasti on. Ja kui sõda peaks mis tahes hetkel pausile minema, siis nad kindlasti ei lähe regulaararmeesse oma aega teenima, toimetama, vaid lähevad üle Euroopa, Aasia, Aafrika, üle kogu planeedi erinevaid asju toimetama. Enne sõda sõja ajal oli Wagner, kõik mäletavad, kuidas ta liikus pidurdamatult läbi Venemaa, keegi ei läinud isegi peatama, tulevad uued sellised eraarmeed ja Putin teab seda karta ja kõik mõtlevad selle peale, mis sellest saab. See tähendab seda, et Euroopa huvi ja meie Schengeni ala huvi on panna need kõik musta nimekirja. Eestis on Kaitsepolitseiamet, ma ütlen umbes 2000–3000 nime vahel juba sinna listi pannud. Seda tuleb teha, jätkata. Ühel hetkel me suudame võib-olla 20–30 000 teha, aga 200–300 000 või miljon tuleb teha teistega koos. Need on initsiatiivid, mis survestavad Venemaad ja aitavad Ukrainat tugevamasse positsiooni, lisaks Ukraina rahastamisele ja toetamisele. Aitäh! Suur tänu! Ja lisaküsimuse esitab Rain Epler, palun. Ja aitäh, härra juhataja, härra peaminister. Kõik see, mis te rääkisite, oli huvitav, aga ta ei vastanud Mardi küsimusele, sest küsimus oli suunatud ikkagi sellele, et milline on nüüd Eesti tegevus viimase aja info valguses just Euroopa Liidu suunal, teiste Euroopa Liidu riikide suunal. Tuletan teile meelde, natuke vähem kui 6 aega tagasi te olite siin Riigikogu ees ja rääkisite Eesti julgeolekupoliitika uuendatud alustest ja seal te ütlesite muuhulgas, et Venemaa oli ja on Eestile eksistentsiaalne oht. Selles osas meil teiega mingit vaidluse kohta ei ole. Oleme ühel meelel, nagu te ka esimese küsimuse vastuses siin kinnitasite, ühel meelel olemist kolleeg Helmega. Aga selle järel te ütlesite, et seda ohtu ei ole võimalik lahendada, isegi mitte vähendada läbirääkimiste teel. Ja tegelikult see, mida nüüd teilt küsiti ja mida ma kordan, oli see, et nüüd on paljud Euroopa liidrid hakanud rääkima sellest, Stubb, Macron, Merz, Meloni, et Venemaaga tuleb minna laua taha. Ja nüüd ma küsin uuesti, et millised on nüüd Eesti tegevussuunad selles valguses? Kas meie läheme välja oma ettepanekutega, et kes võiks Euroopat sealhulgas meid esindada, kuidas meie peaksime sellesse kaasatud olema, kui sinna laua taha minnakse ja nii edasi ja nii edasi. Kas meie peaministri poolt või valitsuse poolt tulenev diplomaatiline suunis on olemas ja milline, nii palju kui te seda avada saate, ta selles suunas just on. Ja see küsimus siis puudutab meie sisendit sellesse, et paljud Euroopa liidrid räägivad sellest, et Venemaaga tuleb hakata läbi rääkima. Kõik see, mis te muu rääkisite, varilaevastikuga tegelemine, kõik see käib nii kui nii, aga milline on meie suund ja sisend nende läbirääkimiste ideede valguses? Aitäh! Jah, aitäh, hea küsija, et Mart Helmele ma tegelikult seda juba kirjeldasin, aga ma kirjeldan veel, ega ma kade ei ole. Et
Vaadake, need läbirääkimised, nagu Volodõmõr Zelenskõi siin ka ütles pressikonverentsil, ja ega ma seda ilmaasjata ei kirjeldanud, sellepärast et see ongi see kontseptsioon, kuidas see toimuma peab. Ja nagu eelnev küsija ka ise möönis, lõpuks peakski nii toimuma, on ikkagi Ukraina ja Venemaa vahel. Ja meie roll ja kogu mõtleva üldsuse roll on luua olukord, kus Ukraina selleks on võimalikult tugevatel positsioonidel ja Venemaa võimalikult kehvas olukorras. Ja seda me teeme. Ja kõik need tegevused, mida ma loetlesin, ei olnud siin ilu pärast ega mingil muul põhjusel, vaid just selle pärast, et kirjeldada ära, mida me teeme selleks eesmärgiks, et Ukraina oleks võimalikult tugeval positsioonil ja Venemaa võimalikult viletsal positsioonil. Sellepärast neid tehakse. Ja sellega Euroopa tegeleb. Ja see on ka meie diplomaatilise pingutuse suund, et Euroopas see nii püsiks ja nii oleks, et hoitaks seda hoiakut, sest ütleme nii, et kui Ukraina ka ise selle välja öelnud ja siin see kohtumine oli sellepärast päris oluline, et see sõnum on välja antud, siis kõik suured ja väiksed saavad aru, et joondutakse selle sõnumi järgi, et Ukraina peab neid läbirääkimisi ja meie ülesanne on Ukrainat toetada selles. See ongi see asjade käik, kuidas see käib. Aitäh! Suur tänu! Sellega lõpetame tänase 7. küsimuse käsitlemise. Liigume edasi. Tänane 8. küsimus on regionaal- ja põllumajandusminister Hendrik Johannes Terrasele. Küsib Riigikogu liige Mart Maastik ja teemaks on saarte ühendused. Mart Maastik, palun! Suur tänu, härra eesistuja, austatud minister! Nagu teie ministri ülesanded näitavad, olete te ka regionaalminister ja ühtlasi ka lennuühendus saartega on teie pärusmaa. No teatavasti aastal 2025 tõsteti lennupiletite hindasid vastavalt kas 40 kuni isegi üle 50%. Ja see on nüüd kaasa toonud selle, et lennukite täituvus on vähenenud, nii et praegu on ligi 30% vähem lendajaid kui ennem. Hetkel on ka see olukord, kus Tallinna lennujaam on soovinud teha parkimise Kuressaare lennujaamas tasuliseks. Ja vaatamata sellele, et vallavalitsus tegi kirja, tegi ettepaneku, et see parkimine oleks vähemalt reguleeritud nii, et inimesed, kes käivad lennukiga tööle ja koju, et vähemalt 6 päeva oleks tasuta parkimist ja võib-olla siis mingi parkimistasu, et kes lähevad pikemale puhkusele, et siis see rakenduks, siis sellele ei ole ka mingit positiivset vastust tulnud. Ilmselgelt on meie saarlaste jaoks, nii hiidlaste kui saarlaste jaoks, mõlema jaoks väga oluline see, et meil need lennuliinid on. See ei ole ainult meile külastajate, turistide toomiseks, vaid kohalikud elanikud käivad vajalikke toimetusi tegemas, samamoodi tulevad meile arstid, käivad tööl tihti lennukiga, kes on osalise koormusega. Ja siit ka küsimus, et kas on teil mingid näiteid tuua, et miks seda lennupiletite hinda tõsteti, kas see on toonud kuidagimoodi tulu riigile ja kas teil on plaanis midagi ette võtta, et seda kuidagi korrigeerida paremaks, sest et nagu näha on, ka tulu ei tule ju rohkem, kui piletite hinnad on küll kõrgemad, aga kasutajaid on vähem. Aitäh! Aitäh selle küsimuse eest, härra Maastik. Me oleme seda arutanud siin nüüd aasta jooksul korduvalt. Seisukohad ei ole eriti muutunud. Jätkuvalt on meil töös analüüs, mis seda hindab, mis selle pileti õiglane hind on. Enne seda, kui mina ise küll seda muutmist ei kinnitanud, seda tegid eelmised ministrid, nii eelmine kui üle-eelmine, mõlemad tõstsid hinda 5 euro võrra. Aga enne seda oli see piletihind muutumata 8 aastat, eks alates 2016 aastast seda lennupileti hinda ei ole muudetud. Ja arusaadavalt asjad lähevad kallimaks, läheb kallimaks ka alternatiivne transport, kogu elu sellega koos. Et kui see lennupileti hind lihtsalt oli äärmiselt madal, seda kasutati küll palju, see on tõsi. Praegusel hetkel on selle lennu täituvus maikuu näitelt tippaegadel on see välja müüdud nagu alati, oli 60%, kui me viimaste andmete korral maikuus, mis on küll vähem kui eelmisel üle-eelmisel aastal, aga see on 2 korda rohkem kui oli aastal 2016. Küll aga ma saan aru sellest, et kui see vajadus ja sotsiaalmajanduslik analüüs näitab, et oleks vaja teha muudatusi, siis ma olen valmis seda kaaluma, et seda ma olen alati öelnud. Aga ma tahaks seda uuringut enne näha.
Ja selle, mis lennujaama parkimisse puudutab, siis see ei ole otseselt minu haldusala küsimus, küll ma saan aru, miks see trotsi tekitab. Täna kuulsin ka sellest esimest korda detailidega, ma kursis ei ole, et see on härra Leisi teema selle lennujaamaga läbi rääkides ja ma saan aru, et valda on ka erinevatel viisidel kaasatud, mis selle tulemus on, seda ma ei oska öelda. Ja ma isegi täpselt ei tea, et kus kohas otsus langetatakse, et kas see on lennujaama enda otsus või kust kohas see täpselt tuleb. Aitäh. Aitäh. Mart Maastik, teil on täpsustav küsimus, palun. Suur tänu. Aitäh, härra minister. No selge on see, et kui te kas või näppude peal arvutate, et kui täituvus on ütleme alla 50 või 50% juures või ta on siis 70%, siis kui pileti hind on selle võrra kallim või vähem, ütleme kokkuvõttes riigile on see summa sama, mis riik saab. Et reaalsed kannatajad on tegelikult ju saarlased, kes nüüd selle võrra ei saa siis lennukiga lennata, kui neil on vaja, või ka külastajad. Nüüd, mis puudutab seda parkimist, ma saan aru, et see on küll Gunnar Leisi haldusalas, aga ma ikkagi juhin ka siin härra peaministri tähelepanu, et äkki te ikkagi tegelete selle poolega, sest et see on ka regionaalse arengufondist või anti 60 000 lennujaama parkimise laiendamiseks. Ja praegusel hetkel oleks ju arusaamatu, miks siis seda parkimishinda üldse sinna vaja panna on väga harva, kui see parkla on täiesti täis. Ja need nagu põhjendused, et seal parkimises on mingid autod, mingid 2-3 autot, mis on sinna unustatud, need tuleb ära viia. Aga nüüd ma küsin ka parvlaevaliikluse kohta, härra minister, et meil on ikka tegelikult see endiselt sama probleem, et kusagil mujal Eestis ei ole sellist asja, et te sõidate punktist A punkti B ja te peate tasuma selle eest vahepeal maksusid ja ootama seda veel järjekorras, et te saaksite kuhugile. See, et ootama peab, on paratamatus, aga see, et meil on saarlastel elu tehtud tunduvalt raskemaks, meil jääb järjest vähem neid kliente, kes on maksejõulised, sest et suur osa rahast tuleb neil ära maksta praamipiletile. Isegi kui need turistid tulevad, nad enam ei kuluta siis saare peal, ehk siis ei kasuta neid teenuseid nii palju. Väga palju on turismibusse või neid matkabusse, süüakse lihtsalt, ostetakse poest toit kaasa ja sellega tegelikult tapetakse ära isegi vähegi äri, mis meil seal Saaremaal on. Nii et äkki te ütleksite, kas on mingisugust tulevikus näha mingit varianti, et see asi võiks paraneda ja praamipiletite hinnad võiks tegelikult allapoole tulla? Aitäh. Aitäh selle küsimuse eest. Praamipileti või öelda, kui vaatame, et seal on meri vahel, seda me ei muuda, kui just saarlased silda ei taha ehitada, mis ma saan aru on ka tekitab 2 leeri, kas see soovitakse või mitte, mis on ka tohutult kallis. Siis paratamatult on sinna vaja panna praamid, sinna on sadamataristu, inimesed tööle vaja panna ja see kõik maksab. Ehk siis küsimus on lõpuks, et kes selle eest maksab. Kas selle eest maksab see, kes sellega sõidab või selle eest maksame kõik koos. Kõik maksumaksjad selle eest maksavad. Praegusel hetkel on see jaotus selline, et piletitulu teeniti 15 miljoni jagu ja riik maksis sinna peale 21 miljonit. Eriti suured soodustused on saare enda elanikele, lastele, pensionäridele, et kes saavad suhteliselt soodsalt sõita. Ma ei ole ka kuulnud enda ameti jooksul ühtegi saare elaniku kurtmas selle pileti hinna üle. Samuti ei ole ma kuulnud selle, et pigem öeldakse, et see on väga hea, tegelikult see nagu praam käib väga tihti, on kvaliteetne teenus. See, et järjekorras peab ootama, on ka pigem planeerimise küsimus üldiselt, kui piletit paar päeva ette osta. Võib-olla suvel on keerulisem laupäev, ütleme reede, pühapäev, aga pilet ette ostes saab praamile suhteliselt kiiresti. Et samamoodi on ka lennukitega, 80% sellest pileti hinnast maksab praegu riik kinni, et see lennuk seal käiks, et oleks kiire ühendus. Ja selle tasakaalu küsimus on, et samuti Kuressaare siis ütleme peaasjalikult siis turismi sihtkohana on suhteliselt keeruline saada terve suvehooajal kuskil majutuskohta. Et jah, ma ei ole ka kindel nendest väidetes, inimesed poest süüa ostavad, need restoranides ei käi. Et kui teil on mingit statistikat selle kohta, siis ma hea meelega vaataks otsa. Aitäh. Aitäh. Ja kuna keegi lisaküsimust ei taotanud, et siis Mart Maastik, te saate võimaluse ka lisaküsimuseks, aga palve on, et teeme lühidalt, et meil tuleb lihtsalt Riigikogu täiskogu istung peale. Et Mart Maastik, palun. Ja aitäh. Nagu ma enne mainisin, siis tegelikult küsimus on just selles, et need inimesed, kes tulevad sinna Saaremaale, need kulutavad juba ennem
praamipileti peale perekonnaga üle 50 euro läheb minema juba ainuüksi piletite peale. Pluss see, et kõik toiduained, kõik, mis veetakse Saaremaale ja ka Saaremaalt ära veetav kaup ehk toodang, kui seal midagi toodetakse, kõigil on lisaks tulevad ju lisakulud. Seega elu juba Saaremaal on tunduvalt kallim võrreldes sellega ja regionaalpoliitikat tehes peaks tegelikult sellega ju arvestama. See, et kuldses ringis on hea elada, et siin on kõik, bussiliiklus on tasuta ja muud sellised hüved, siis peaks mõtlema selle arvelt, et võiks olema solidaarsus. Ja see 20 miljonit on väga väike summa võrreldes sellega, kui palju te tegelikult kulutate riigi raha näiteks mingisuguste arusaamatute tuuleparkide subsideerimisele. Sinna lähevad miljardid, seal ei ole küsimust. Nagu Jürgen Ligi ütles siin saalis eelmisel aastal mulle vastates, et mis see on 2,7 miljardit, see on ju aastas ainult 100–200 miljonit. Et mõelge selle peale, et kuidas teile tundub, teie enda abikaasa on ka tegelikult Saaremaalt ja te ütlete, et teie inimesed, keegi ei kurda. Minule küll kurdetakse. Kas teie abikaasa on rahul ja kas kõik teie tuttavad ütlevad, et väga hea, et nad peavad rohkem raha maksma, aitäh? Seda ma usun, et mõnel inimesel võib olla see piletisumma nagu kõrge nende jaoks, seda ma kindlasti ei väida, et see ei ole niimoodi. Küll aga ma, nagu te ka viitasite, veedan ka päris suure osa ajast Saaremaal ja laialdast meelepaha selle pileti hinna osas pole olnud. Pigem öeldakse, et praam käib tihedalt, suhteliselt jätkusuutlikult, reise jääb üldiselt ära vähe, praamid on kvaliteetsed ja hind on ka taskukohane selleks, et nende toimetused mandril ära teha ja tagasi tulla. Et Saare elanike poolt praami osas ma tõesti mingit laialdaset probleemi ei ole kuulnud. Aitäh. Suur tänu. Sellega lõpetame 8. küsimuse käsitlemise. Rohkemate küsimuste avamiseks meil tänases infotunnis enam ruumi ei ole. Ma tänan kõiki valitsuse liikmeid ja tänan ka kõiki Riigikogu liikmeid aktiivse osaluse eest. Me jätkame täpselt kell 2 algava Riigikogu täiskogu istungiga.